Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Ada dua orang yang dari jebolan dari sini. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Warisan Membawa Malapetaka. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Warisan Membawa Malapetaka. Selamat menyaksikan. Gua dandan kayak dikejar-kejar razia. Siap. Gua lagi nyantai-nyantai suruh dandan, kelabakan gua. Waduh. Ampun dah Bang Iding si nyeksa sama saudara. Iya. Gakar anak wetan. Punya ilmunya biji pelinggetan. Kalau mabok si Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus ah. Bukannya gua rakus dok. Yang namanya gua lagi mabok apa tak gua kacar. Yang namanya putih-putih gua tarik tok berebet. Nggak taunya nenek-nenek rendah. Atau saudara saya Bang Sarip nonton nono dari Jati. Iya. Dakar yang tersebut hutan rimba tempat tinggalnya. Belasan tahun menjadi seorang penyamun. Bekar rampok Dakar punya perbuatan. Baik ini hari sebelum Dakar tunggu pandekawannya pada bumi lebar kembalan bagaimana mestinya. Thank you. Saya rasa cukup, tidak kurang suatu apa. Baik ini hari. Tunggu siapa yang sampai. Mainnya semangat aja. Waduh, ngomong lagi ya. Timbak. Wah, ngomong-ngomong limat mana. Aku. Ada nyamuk. Roro masuk. Kompak repok ngeliatin gua loh. Gua tahu pikiran gua lagi puyeng. Nah, apa artinya lu ngeliatin gua? Gua tanya sekali lagi. Coba jawab. Jangan suka dimulain dia, Pak. Dibilangin ngorek upil. Dengerin kalau tua bangka lagi ngomong, gua kayak tergeseng loh. Ya, jangan suka diarorin, dia mau bahaya. Bahaya kenapa dia? Dia bawa granat. Granat apa? 17 udah habis. Itu granat dia bawa. Masih berbunyi. Iya, yang namanya orang main tabuhan bawa granat. Oh, dia mau bawa dong granat. Granat apa yang dia bawa, Dok? Itu lagi dibungkus. Apa yang dibungkus? Itu. Granat dia? Ya, granat dia mah gede sebelah. Gua puyeng, Dok. Kok puyeng? Mana? Puyeng jago juga kalau lagi puyeng mah puyeng sama. Bodrek. Nggak. Bodrek udah 17 gua makan enggak sembuh-sembuh. Bini, Dok, mentak muyengin, Dok. Apa bini? Bini gua lah. Bini gua ngomongin. Lah bagaimana nggak diomongin, bini ini mah untuk pribadi gua melu. Gua curhat. Bagaimana? Bini gua tuh yang mantan biduan. Nah, buset. Ngajok gua kawin sama mantan biduan. Nyeksa, Dok. Nyeksanya gimana? Nyeksa, Dok. Nyeksanya bagaimana? Loh, apa juga pengen segala mau belian, pengen sepeda bolham lah apa. Itu mau wajar aja. Itu yang keluar sekarang sepeda bolham tak apa namanya? Sepeda bolham. Oh. Langsung aja jago. Iya. Dibeliin rokok. Pengawan. Kawan, Dok. YouTuber yang punya Tangerang gemilang. Benar. Oh. Samperin. Benar. Oh. Wah. Waduh, benar. Rokok baru. Rokok mereknya Nestele. Itu Nestelite. Nestelite. Tahu lah, udah yang penting mah dibagi mengawan, iya. Ucapin alhamdulillah. Biar rezekinya bertambah. Benar. Iya, doain pemberian kawan kecil besarnya. Oh, datang lagi tuh. Ponakan, Dok. Oh, iya. Ustadz lagi. Benar. Wira. Nah, Ustadz nggak apa-apa kalau nonton mah. Iya, asal jangan main koprok aja. Weh, atau ponakan sampai lo. Ada lagi tuh, ada. Siapa itu? Ponakan si Wira. Wira. Ustadz. Bilangin suruh gantian nyuling. Iya, kencingnya pakai orang geblak begini. Suruh gantian nyuling. Hah? Suruh gantian nyuling. Itu mah Wira. Tanah apa? Wira, oh nah itu mah tanah merah. Oh, mandor petir. Mandor petir. Mandor petir yang punya kayu besar. Iya. Us. Waduh, benar. Kawan dok. Benar. Mantap. Mandor petir yang dari kayu besar. Iya. Oh, banyak dok kawan. Benar. Jangankan di Babakan Asem, di kayu besar aja ada tuh mandor petir. Benar. Bunda Marsini, Tuh. Bang Nam Jepri, Iya. bosku. Ntar lagi Bang Leo nganterin. Oh. Yo, Iya. kantongin dulu. No, no. Nih baru duit bebeneran nih. Nah. Iya, kantongin dulu dok. Rezeki mah. Dibilang tadi yang namanya rezeki mah kecil besarnya pemberian temen nikmatin. Iya. Bersyukur. Apalagi yang pesta nih orang tua kita Bapak Iding yang sekarang kurang sehat. Iya. Mudah-mudahan kita doa semoga penyakitnya sembuh sehat kembali, Allah angkat penyakitnya. Amin. Kalau sehat pemendingan aja, dia bisa usaha, dia bisa dagang. Siapa tahu punya rezeki dia nanggap denong sinar terang lagi 3 hari. Oh. Tuh, gue. Aduh. Samperin dok. Samperin. Waduh. Kecil amat, Bu. Iya. Ayo, ini duit diluntung-luntung. Nggak rusak, nggak boleh. Ya. Hah? Ayo, 2.000. 2.000. Masih banyak. Oh. Oh, iya. Ada lagi. Mak, dia yayasan. Iya. Nggak ada di mana-mana yayasan. Senin besok. Iya, itu 2.000 sih buat yayasan cukup dari mana? Enggak ada lagi di Babakan Asem mah yayasan. Nggak ada. Nggak ada. Adanya? Oh, orang sini mah. Benar. No, di kampung gua, Dok. Apa tuh? Kampung gua. Iya, ibu-ibunya pada kumpul sekolah. Ambon, iya. Iya, ini besok nyari Senin nih. Kan sekolah ibu-ibu. Iya, udah ada nyari putu nungguin gurunya. Iya. Iya, kan sekolahan PA begitu. Iya. Hari Senin, Dok, di kampung gua sini mah kagak ada. Nggak ada. Duh, orang sini mah bro, gua tahu bener. Bener. Kalau di kampung gua banyak. Iya. Udah gua bilang tadi nih, asal besok hari Senin pada nyariin kutu, nungguin gurunya. Iya, ada yang bawa duit nomor apa 260. Ada yang bawa duit 240. Kan sekolah pakai duit. Ya, habis sekolahnya yang lain-lain, ada yang 6 juta, ada yang 4 juta. Sekolah kan sekolah. Tahu sekolah apa gitu, sekolah torek gitu. Ada bini gua nih yang bekas mantan biduan. Udahan begitu pegel nyeksa dong ngambil duit yayasan lagi. Kan rem jada. Udah begitu pengen sepeda bola. Itu yang namanya si Marfuah. Udah sewot teh gua keduhung dok. Mana pacarnya tadinya banyak dok. Si Marfuah. Iya, gua pernah diseksa dong sama dia, aku saking gua cinta. Seksa bagaimana? Iya, gua kan nonton ke belakang panggung begitu gua nyamperin pakai seriput-seriput rumput gua. Iya, cuman apa dok yang gua bawain? Cuman teh pucuk. Udah begitu mah iya lagi sayang, begitu udah ini mah dok. Lu jangan dah dok, jangan. Udahan gua deh jatuhnya di gua. Punya bini biduan. Iya, najis. Iya, yang namanya Mat Ceplek dok. Kesehariannya emang jadi preman dok. Preman. Bergaul. Iya. Duh, kawan banyak. Ya preman kalau nggak punya kawan di mana? Benar. Hidup menjadi preman, makan di pasar. Makan di pasar. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Sering ke Blangsa. Iya. Mau apapun segalanya di pasar Di dok. pasar. Itu kentut mau dibawa pulang PA. Atau pengen tahu gua kentut di pasar. Atau disampakin sama tomat busuk gua. Kawan si Dakar. Kawan yang satu yang paling tua, Bang Bosek. Ini hari sebelum berangkat operasi ke pasar, cari kesalahan di mana buat pedagang, bokir pendapat, gedor bumi, lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Nyari, tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Gereng gua sampai bekelebat masuk undang. Ada nggak orang ini? Hah? Hah? Kagak ada orangnya apa ya? Lah? Gua si Dakar. Dakar, ujung kulon. Gua dibilang PA. Ya namanya gua hidup di hutan, gua bilang aja ujung kulon. Ceplek. Kagak. Lu di mana, Pak? Di kamar lu di mana? Sama teman ada segitunya sama gua lu. Temen kentut. Dikit-dikit nyabut golok, dikit-dikit nyabut golok. Kalau emangnya lu temen gua, toh mandor petir temen gua. Apa? Lu doang yang dibagi aku temen. Ibu EN temen gua. Ayo terbus. Ponakan gua si Wira temen gua, si Wawan temen gua tuh pada ngasih sama gua itu teman. Iya sama lu temen. Masa temen batak gua dipukul? Atau wajar namanya juga jagoan. Jago kentut. Ini komisi gua nyangkut ini remjada. Jago apa lu sama bini takut? Ya, nah ini nih lu ngomong-ngomong bini nih remjada lu. Lah kemarin lu gua lihat lagi dikit-dikit aja sama koprak. Ya, gua mah. Tok, Sabrino. Ibu En. Iya. Iya, sayang. Waduh, sayang. Bagi duit 10.000, sayang. Gua lagi sewot aja mandor petir. Lah emang kenapa orang disewotin? Liatin gua dong, nggak bagi kagak. Iya, tandanya kalau orang dilihatin itu orang demen sama lo. Ih, najis. Gua kenal sama si petir, demen sama gua. Emang gua laki apaan? Ayo. Jadi kok tangannya begitu? Ayo. Lah emang lu temennya si Mirna apa lu? Mirna. Mirna mana lu? Si Mirna yang pantatnya bulat. Oh, yang kemarin? Iya. Yang kalau misal kata Bang menit dari pucuk. Bang beli tepu cucuk. Udah dah kalau Buset, kata gua gede-gede ngomongnya bang beli teh pucuk. Ayo pengen tahu lu kagak kasih. Pengen tahu lu kagak kasih. Saudara gua. Saudara lu tuh. Tuh, saudara baru. Nah, Dikasih mah saudara. saudara. Iya bang, tadi majan kasih. Petir saudara saya satu kampung. Bang Iding saudara saya satu kampung. Dulu iya di Kayu Besar. Sekarang pindah. Ini tujuan lu kemarin mau apa ini? Gua dicariin bini lu sial. Ayo. Lah, apa-apaan bini gua nyariin lu? Apa-apaan lu ngutang MBK bini lu kagak bayar-bayar. Jeh, atau lu ke situ-situ lah. Atuh wajar bini lu marah-marah sama lu. Wajar bini lu nyariin lu. Sama gua. Bang, ada Bang Jepri nggak? Mandor Jepri. Jeh. Tuh, tahu kemana dia tuh? Oh, Mandor Jepri, kawan gua ada bang. Ini. Baik. Lebihnya banyak amat. Saudara kita, Mandor Jepri yang punya 21 oke. Duitnya berapa? 50. Bilangnya seorang 10.000. Seorang 10.000. Sini saya yang bagi 10.000 10.000. Ah, enggak dong. Jangan. Gua juga masih pinter. Ribet urusan sama dia mah. Terus bagaimana itu? Lah bini lu nanyain. Nanyain gua? Bang, si Ceplek kemana kata dia. Emang kenapa lo? Saya diusir bang. Lu ngusir-ngusir bini lu, durhaka lu. Lu jangan fitnah lu. Iya. Gua fitnah bagaimana bini lu ngomong sama gua bang, saya kurang bagaimana bang? Saya disuruh nungging, saya nungging kata bini lu. Ay? Cuma sayang. Itu bini gua ngomong begitu. Oh, bini lu ngomong kayak begitu. Waduh, ngebongkar rahasia perusahaan. Bukan yang ngebongkar rahasia perusahaan, makanya lu bagi laki kurang tanggung jawab, sial. Aku tanggung jawab bagaimana gua setiap Selasa, Senin, Rabu, Kamis gua tanggung jawab. Lu bayar? Gua bayarin 240. Iya. Lah kaki gua masih pada bengkak tuh, pagi-pagi udah minta gua sekolah. Makanya bini mah dirawatin, sial. Bini ngutang-ngutang mencari kagak lu. Ji, atuh. Udah lah. Ngomongin segala begitu gara-gara MBK. Aduh, ajar aja. Gara-gara MBK sekarang gua harus gua belum tidur, bini lu ketok-ketok pintu sama gua remjak. Kaki gua masih pada rengat, duit pagi-pagi udah habis. Ini begini. Udah, gua datang ke rumah juga gua lagi kebingungan. Terus? Hah? Mau ngapain lu? Gua makan pengen enak, rokok pengen putih. Nah, duitnya gua nggak punya. Ini yang PA nih. Nah, apa? Nah, rokok pengen putih, makan pengen enak, pengen enak. Nah, usaha keluar. Gua juga Mandor Jepri. Gua juga pengen kayak orang-orang, Plek. Iya. Usaha mencari ke sana ke sini. Nah, sekarang lu datang ke gua nih. Nah, ya, sama-sama pengangguran. Nah, iya. Bagaimana gua kerja mau ngajak lu? Justru gua minta pendapat lu, barangkali lu punya ide cemerlang. Oh, pendapat deh. Ah, tuh iya. Sekarang begini dah. Ah. Har, yang namanya kita tukang jalan preman boleh dikatakan. Iya betul. Lu minta pendapat udah bagus, yang namanya teman minta dapat antara teman. Nah, iya. Nih hari gua nggak bisa ngebentangin. Sebab masih ada saudara kita yang tua. Oh, kita masih saudara yang tua. Nah. Mas tuh kita datang ke tempatnya, betul. Kita minta pendapat dari dia. Percuma nih hari kalau gua bentangin di depan lu pendapat gua. Hah? Nggak sesuai nanti sama Bang Boseh. Ya, sekarang kita berangkat. Ayo. Lu intilin gua. Buset. Lu bahasa mana intilin? Ikutin. Iya, itu buset dia. Intilin. Iya. Ah, ini enak nih. Berangkat. Berangkat. Ayo. Baik nih. Boseh. Anak kampung. Sedang tunggu kawan antara si dan Bang. Keringat gua pakai kayak jagung. Ini sama gua juga. Untung lo sama gua nasibnya masih bagus. Lah makanya. Pas begitu bak. Siapa yang bericik-bericik di rumah si Bosi? Kagak tahu si Bosi kan? Beh. Ada yang buang angin sembarangan ini. Gua jadi kecap biasa. Gua buang angin ini keluar. Ya, bener. Orangnya mah kagak tapi anginnya nggak jus aja. Ya, Iya emang bener tadi. Pas begitu Bang Boseng ngembat senjatanya, cus saya berbunyi ya. Dari pantat lu ya? Nggak sengaja, Plek. Ayo, gua kesima, Plek. Gua saking takut. Gerakannya doang yang gua nggak tahan. Waduh. Pedebak, kedebuk, pedebak, kedebuk. Kita bisa tiarap bolong jidat. Makanya. Ini bagaimana nih? Sekarang begini aja. Hah? Yang namanya dia, kalau kita gebrak dari depan mungkin kita kewalahan. Betul. Di saat dia bicara, di situ kita gebrak dia. Nah, itu lo pintar taktik lo. Kita coba. Kita coba. Ayo kita gebrak. Lagi kesel aja nungguin temen. Si Keplek sama si Jangkar belum juga sampai. Peluru udah diisi 12 peluru di kantong si. Thank you. Bangun. Lu plek. Lu plek kentut. Jadi lu yang ngentut tadi. Oh, yang kentut. Lu buang angin sembarangan lu. Di rumah gua bukan bawa kue, bawa pisang, bawa kopi. Lu bawa kentut. Bang. Saya. Iya, Plek. Bagus. Pinggir lo. Si Jangkar nih. Iya, Bang. Bini lu masih dipiara. Ini orang kayu besar. Jangan diceritain. Bukan bini lu ganti kek. Bini pantatnya monyong. Itu juga. Mana tetenya gede kayak balon. Katain gua pinter lu. Bini kalau gua jadi malu dalam rumah dia. Kalau ngomong bibir belum ngomong, tete udah oyak-oyak. Ceritain tuh orang kayu besar ayo. Bini dia plek, lu ke rumahnya enggak? Kalau ngomong kayak orang tahlil, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tete oyak-oyakan. Udah bang, aduh. Malu saya bang. Waduh pada ngeliatin lo bang. Waduh mandir petir. Kalau malu lu bilangin, lihat orang sini tuh. Bagus-bagus. Makanya kutang tetenya berapa? Cuman 27. Tuh. Kalau lu bini lu, masa kutang tete sampai 48? Dulu mah bini saya kagak begitu bang. Banyakan makan kali ya? Ya iya. Mana pakai baju gede banget begini nggak berani kancing. Mati dah gua. Bilangin. Lah kalau kutang tete 48 dong. Ya. Lah tete molos. Itu gak boleh dijodohin bang sama Bang Sarip. Mana pentil tetenya gede banget lagi. Wah, apa ngebeletak gua sial hi. Bayar nggak keseberapa bengok kalau gua. Atau bini tete atau 240. Waduh, 48. Waduh, pantasan gua dipaksa suruh dandan duluan. Begini rupanya buat seksaan diriku. Tidak kusangka kau. Waduh. Bilangin. Pakai kutang tete gede banget. Segala bini gua hati jelek. Mana pentil tetenya gua deh lagi kayak jebol kaki. Nah ini nih gua curiga. Kok dia tahu bini gua tetenya kayak jebol kaki? Ya orang pakai bajunya gede. Dan kutang tetenya longgar. Mana hitam lagi pentilnya. Waduh, ini nih. Wah. Pasti ngintip ya? Lewat ke rumah lu, masa orang jalan begini. Kelabang. Atau gua aja belum pernah ngeliat bini pentil tete gua. Lah dia udah tahu kan bini pentil gua gede hitam. Enggak ada beneran. Hah? Tapi kan begini kan, buat pepatah kan. Hah? Kalau punya bini tetenya gede, lu kan sering ngambil Bang Aryan. Nah iya bener. Lu ngumpet di dalam tete. Itu lu tahu kapan. Gumoh gua. Ini begini. Nah iya bang. Geplek antara jangkar. Penagihan salaran kita di Tanjung Priuk, Roxy, Pasar Ular Gang Makmur. Nah, sudah mulai sepi. Lu tuh bagiannya. Emang bener bang. Penagihan kita nih sekarang Roxy, Pasar Ular sampai Priuk tuh. Itu kan tagihan kita, raksaan kita. Iya, pan gua lu. Sekarang bang, hampuran ya sama abang. Bukannya saya misal kata nggak jalanin tuh perintah abang. Saya udah jalanin, tapi bang pedagangnya pada ngeluh. Lagi pailit, lakunya kurang bang. Ini kan saya mau tega, saya mau peres. Lah coba dah, bagaimana maksud abang? Lah jangan diperes pedagang bang. Lah makanya. Kalau mau diperes nonton. Bang, ini saya. Saya dikasih duit. Siapa ini? Mangap. Makanan itu kalau enak mah. Aduh, ada cabenya. Telan aja, Pak. Telan, Pak. Telan, Pak. Itu kenapa duit lu buang? Aduh, tadi malu yang nyamperin. Ih, oh enggak. Dia juga tahu penyakit mah. Woi, Bang. Cabainya pedas amat itu. Di mana ada cabainya nggak pedas? Sekarang lagi cabai setan. Ini asli loh. Capek asli. Woi bang, saya 10.000 makan cabe. Telan aja udah. Tadi mah lu kali yang nyamperin. Emang milik gua kali ya kali ya. Woi cabe bener itu cabe apa itu bang? Cabe jempling kali. Maksud gua begini. Tuh, pedas. Iya ada terus. Maksud gua plek. Iya. Kan kalau penagihan salaran sudah mulai sepi. Iya. Tadi ada orang Serang. Siapa? No. Saya dipanggil aja. Duit no. Dulu embung cabe. Bener nggak ada cabenya? Duit. Telan lah, telan. Duit juga telan. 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 Mau cabe? Bener. Serius. Jos dulu jos. Awas ya. Cabe. Enggak. Bagaimana? Ini mah asli enggak? Ya emang gua monyet dipanggil pisang mulu. Tapi kita monyet kali. Lumayan lah. 2 kali masuk makan pisang 15.000. Lumayan. Lumayan. Buat bininya dia tuh. Itu yang tetenya ini. Iya. Kayak balon. Enggak bertanya-tanya. Jadi begini, Bre. Iya bagaimana bang? Ada orang dari Serang. Iya. Kagak rogol. Kagak rogol? Terus tujuannya itu apa? Ketemu sama gua di Grogol. Oh, jadi orang itu perlu sama abang nih. Ketemu dia lagi dagang. Iya. Ketemu sama gua. Ya terus? Bang Bose. Kata gua, iya. Bang Leman, ada apa Bang Leman? Iya. Nggak sangsari aja nih. Ini bang, emang abang nggak tahu? Kenapa? Saudara abang yang bernama Haji Kilap hidupnya lagi saya makmur. Oi? Beli bangun rumah, hidupnya juga senang, duitnya banyak, kata dia. Jadi tuh yang namanya Bang Iya. Leman cuma ngabarin. Ngabarin. Saudara abang pribadi tuh, Bang Haji Kilap. Saudara gua pribadi, bang banyak ketinggalannya di sono. Saya ketahu bang, nggak denger selentingan bahwa abang ini keturunan orang senang. Lah gua kenapa merantau. nih abang jadi orang gila kayak begini? Setan lu. Jadi gua pengen cari pengalaman sama lu bertiga. Bener ya. Kalau masalah harta mah cukup 7 turunan juga dimakan. Saya percaya sama abang. Peninggalan orang tua gua. Ya, benar. Nah, sekarang lu jangan lagi nagih salaran. Ikut sama gua berangkat ke daerah Serang ke rumah abang gua, Bang Haji Kilap. Jadi saya ikut nih berdua bersedekah. Lah iya hidup lu senang. Kalau gua minta duit sama dia dikasih banyak. Lu gua kasih nanti duit bangsa 200 juta. Tuh, ini baru rezeki nomplok nih. 200 juta. Iya gua kasih dah tuh. Dikasih. Iya gua kasih. Iya. Beda kecil. Beda kecil. Men saya lagi aja. Itu yang kedua tuh panggil tuh. Ayo. Bang, saya lagi nih. Lu marahin. Kau tamu manggil marahin. Atau pisang lagi aja abang yang lain kayak bang, melon kayak apa kayak pisang mulu. Enak itu. Enak itu. Enak. Duit, Nek. Dibagiin duit mulu enak gitu. Atau enak sih enak, Pak. Oh dikasihin duit mulu. Atau ini malah lebih parah daripada cabe. Pisang. Atau iya benar pisang. Nah. Biji ini ya. Biji apa itu yang pahit? Waduh, lu telan aja. Namanya rezeki. Ya. Saya mana 7.000 lagi. Ya, alhamdulillah. Ketemu kita mau saya kali. Nah, sekarang lu berangkat sama gua. Ayo ikut gua ke rumah abang gua, Bang Haji Kilap. Jadi saya ikut abang nih. Saya bang ketimbang temen sama sedekah. Nah. Selain turut nggak ada lagi. Kalau abang ini berhasil, minta ahli waris sama Bang Haji Kilap. Saya juga kecepretan. Nah, gua bagi. Ikut senang. Namanya kawan semakan seminum. Berarti saya jadi preman. Berarti malakin yang di pasar. Betul. Saya pakai peci putih. Betul. Nah. Hah? Keberak makan bango lo. Pakai peci putih aja gua mah. Keberakan bango lo. Iya, keberakan kuntul. Ayo dah, Bang. Ayo, kita berangkat ke daerah Sarang. Baik, saya iring kawan saya berangkat ke rumah Bajen Kilap yang ada di daerah Serang. Wah, gayam nih mik nih. Sial dang alam. Jangan pada mesem lo. Gua gamparin atuh-atuh setruk. Bodoh sewot aja ngeliat tukang promo, Dok. Kenapa tukang? Apa bonteng gua 4 keroncong gak dibayar? Kang Timun rupanya ini. Mana serubuk boleh utang gua. Nggak tahu gua lagi galau. Banyak pikiran gua. Manusia hidup harus banyak pikiran. Bukannya begitu, gua baru kawin bini gua kabur lompat dari jendela. Loh. Hebat. Hebat apanya orang kabur hebat. Nah, itu bisa kabur. Gara-garanya mah minta sepeda listrik. Yang dicolok. Iya. Yang dicolok. Dicolok. Utang pinjam gua belain sama gua karena gua kawin baru. Nah, bener. Langsung yang dibungkus plastik, Dok. Aduh. Sampai di rumah baterainya lobet. Begitu gua cas lubang casannya goblok. Lah. Waduh. Kebetulan malam itu gua pulang manja. Gua ganti aja sama tolokan gua. Enggak goblok, Dok. Sama tolokan. Agak goblok sama casan. Langsung itu menembus. Mantap. Pada ketawa aja sih. Mana pantat gua kebasahan ini. Keamanan. Aduh, bukan keamanan paroye. Keamanan apa nih? Keamanan kampung. Bukan. Terus keamanan apa? Keamanan orang kaya. Oh, centeng. Centeng baru pulang dia pergi haji. Waduh, gede miliknya itu. Iya. Udah tahu lo orangnya. Siapa dia? Haji Kilap. Oh, Haji Kilap. Ya, cuma bininya saudara gua. Enggak gua ikutin bagaimana? Haji Kilapnya mau orang lain sama gua. Iya, cuma bininya saudara gua. Siapa? Iya, cuma agak-agak jutek sedikit tuh. Kalau ngomelin gua dong, nggak peduli buduk maghrib. Nyerocos terus. Ku saking gua saudara. Iya. Saudara mapan satu darah. Sekering-keringnya agak jahe. Dikerok pasti wangi. Tetap aja gua melihat rumah sewot. Kan kenapa? Apa bayaran gua digunting kemarin? Masih inget aja. Inget lah gua. Begitu gua cemreng nggak separuh. Jadi sekarang hidup gua menyandiri. Waduh, menyandiri. Masak sendiri. Masak sendiri. Makan sendiri. Kayak Cacandika aja. Iya, angka 1. Masak sendiri. Makan sendiri. Makan sendiri. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Bangun berdua. Kan tidur sendiri bangun berdua. Atau iya. Ini siapa? Ini siapa? Tangtolangan. Kawinan bapak poe Salasa. Ya rajin Yasin mukul gendangnya lo. Pagi gua kasih bonus lo nasi goreng campur. Campur ayam? Bukan. Campur telur? Bukan. Tapi campur apa? Campur rumput. Doyan dia mah campur rumput. Jadi gua kalau kemana-mana sekarang dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya itu? Duda keren kantongnya bokeh. Tukang. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Waduh, hebat ya. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya beli tenong ke Jalan Trisakti. Waduh, apa artinya lagi tuh? Duda keren matanya sipit, pimpinan lenong naga sakti. Waduh. Hebat. Ada kali 2 bungkus mah. Ada. Tenang aja udah disiapin. Iya. Beda sama tukang suling mah. Kenapa? Duren dimakan katak. Apa artinya lagi tuh? Duda keren palanya botak. Bayaran lu udah sama gue ini. Ya, bayaran lagi lu. Motor lu gua kempesin sama gua. Kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gampang peromong. Ah, belum tinggalkan ini tempat. Pat-pat kulipat benang kusut jadi ketupat. Masih apa lagi? Ya mau. Iya. Ya udah. Mau udah. Ya. Nih, begini aja dong. Iya. Gua mau kasihan sama lu ya. Iya. Lu mau nggak duit? Mau. Cuma ini dulu makan nih. Ah, iya. Tuh ini tuh kamu. Benar. Duit. Duit lo. Lu kata motor lu rusak nih. Motor rusak kurang status gua kaparin. Kan dikantongin duitnya. Mana? Ye. Katanya, nih duitnya nih, mau duit nggak? Iya. Kalau mau duit, ya. Pisang lo makan, gua ambil lagi. Ambil. Ya, gua ambil lagi. Buang. Lu budakin gua, lu. Gua jawara, gua dibudakin. Setan. Gua kempesin lu panjang lu, gak bisa pulang lu. Duitnya dikantongin lah. Kalau duit mah hijau tuh anaknya. Gua kantongin dulu nih. Biru duitnya. Jadi bisa gini juga alhamdulillah banyak berterima kasih. Iya, bukan hijau. Itu rezeki. Benar. Ya, doain dulu yang ngasih duit gua moga-moga banyak rezeki, sehat. Kantongin. Kantongin sama gua. Yang kantongin stroke. Iya, stroke. Mau lah duit mah, Bang. Mau duit, Bang. Ya. Pegang nih, pegang. Gua merem, gua buka 2.000. Nggak apa-apa, 2.000 gua kumpulin ya. Besok mau aku beli, orang jir gua mau putus. Kemarin juga rantai gua dak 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 dak. KTP gua tinggal di warung Madura. Gua sakit malu sama Bang Hiding di Babakan Asem. Padahal mah ada yang gua rasa sama gua. Ah, baik berangkat tengok saya punya saudara Pak Haji Kilau. Rokok lagi. Ayo deh. Melayang, udah terbang. Waduh. Ayah kita. Bentar dulu ah. Kayak cetak makan abu gua. Kok gua apa yang dibantat begini? Isep lagi ah. Oh, iya. Ah, ntar dulu. Ah, ada. Oke. Tuh, dari ayam beb. Alhamdulillah. Apa lagi? Jemuran kali dipegang. Topeng monyet. Ngap-ngapan sih gua? Atau gigi salam, gigi empat. Tuh dok. Iya. Iya dan banyak saudara ya dok. Benar. Apa lagi? Aduh. Apa? Ketinjak mati gua. Nanti sedikit goyang mau oli gua habis tolol. Apa lagi? Apa lagi saudara? Tidak, pakai. Atau mau itu? Ah? Waduh. Pedas. Alhamdulillah makan pisang dibayar goceng. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, melotot banyak pagi nggak bakal gua bagi bangsa. Siapa lagi ini tukang keset? Nggak boleh salah sedikit, ngakak ngokok, waduh no. Waduh ini anak nggak mau diam yang begini. Apa toh? Terima kasih. Waduh, biar cepet gede ya Tong. Makan gua. Alhamdulillah wa syukurillah. Berapa duit ini? Ya ilah 3.000. Pemberian selamat, terima kasih. Nih, ini Pak Haji beda sama yang lain. Pak Haji Kilap. Pak Haji Kilap nih. Dia mah perhitungan orangnya. Pak Haji Kilap. Pak Haji Kilap nih. Kalau gue pikir-pikir, Pak Haji Kilap. Nih Pak Haji botak nih. Pak Haji Kilap botak. Nih yang botak mah pala lu nih lah. Di untung aja dok. Iya. Gua kerja di sini nih, nggak sendiri. Oh, berdua sama teman gua. Teman gua banyak di sini. Ada Bang, ada Bos Edi, ada Papa Manur Petir tuh di depan lagi ngeliatin gua. Banyak temen gua mah dok. Banyak. Atuh iya makanya. Ini gua mau panggil teman gua dulu yang satu beda ini mah nih. Panggal. Iya panggal nih gangsing. Iya. Nel. Menel. Hei. Nih buruan nih. Acele. Aca mata lu soek. Oh aja nih yang memang ceklan pakai jale. Waduh, kecemplung kecomberan guys. Ngerebak amat suara lu. Kedinginan. Buat siapa? Oh, buat gua. Oh. Bilangin dari ayam beb. Kopi. Kopi apa? Jangan mau. Kopi Torabika. Bukan, tai luwak. Sial. Lagi ribet sih itu, malah lagi acting di sini. Taruh sini. Ini aman nggak? Penitipan aman. Aman. Tenang. Enggak lah, enggak aman. Habis lu makanya. Awas, tukang kanan kopi gua hilang, gua seduh mati lu. Jadi pengen belajar lagu dangdut jedemit nih gua nih, calon artisnya nih. Yo, oh, akan jebol. Oh, pengalamannya kemana-mana? Dalam negeri, luar negeri. Dalam negeri, luar negeri. Jawa Barat, Jawa Timur. Merarat, seumur umur. Kapan kayaknya bentong gila? Nah, kalau gua udah kaya mah nggak bakalan gua ikut main lenong. Iya, ya, pinteran bentong sama orang gila bener. Terus kemana lagi pengalaman lu? Ke Hong Kong. Ke Hong Kong. Ke Jepang. Reginang. Orang Ginang. Atau lu ke Jepang-Jepang? Maksud gua yang menerengnya tuh ada matahari sama matahari. Jepang. Ya, Jepang. Yang ngomongnya gimana? Yang ngomongnya hai, hai, nashiro, nakashiro, takada, ajinomoto. Jepang kok merah. Bukan Jepang tol, merek masakan. Kalau Jepang mah ngomongnya nggak begitu. Ada lagi. Kalau Jepang mah ngomongnya nggak begitu. Yang mana? Hai, hai, nashiro, nashiro, nakasoni, nakasoni, pala botak, ketimbang nih. Pada siapa? Itu yang merasa botak aja tukang suling. Bagero. Sial. Coba gua pengen tahu. Pesonanya gua ke ember ikan. Ke ember ikan? Ngapain ke ember ikan atau main ke ember kepiting? Luar negeri ember ikan yang presidennya Obama. Emang gua lu? Obama, Barack Obama. Masa iya presiden pakai berharap? Iya, udah cuma jelek, bentong budak lagi. Emang ada penyanyinya? Ada. Yang namanya? Yang kayak gua kayaknya. Siapa? Engkel Jackson. Nggak ada Engkel Jackson mah. Tuh, adanya engkel truk udah macet di depan. Kenapa? Mater torek. Terus kemana lagi? Atau gua mau udah situ aja, mas sampai ke situ, ke India, gua mau ke Hong Kong. Coba, kalau memang lu mau jadi artis sekarang banyak di YouTube lagu yang tenar. Yang lagu tenar? Iya. Oh ada. Yang lagu zaman sekarang, tadi tuh pengantin minta lagu domba-domba kuring di paraban kukuring diangona kukuring nu ngareuneuhan bencong edan. Atuh diangon atuh diangon kumaha kuring. Inilah dia bintang tamu dari Dangdut Tajemit yang akan lah dan demit setan bodo amat lah. Marilah kita sambut bintang tamu kita. Ajojing ala ajojing ala ajojing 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 ala ajojing ajojing sampai pagi ajojing ala ajojing ajojing ala ajojing ajojing ala ajojing ajojing berhenti sampai pagi. Jangan colok dulu ya, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Siapa namamu? Di mana rumahmu? Di mana tinggalmu? Bentong rada gila. Ajojing ala ajojing ajojing ala ajojing ajojing ala ajojing ajojing Hei, keenakan ada hujan. Boleh dijiwain itu. Hayati. Enak ya? Ngapain tadi? Kok nggak diterusin? Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Ajo. Ngintip siapa? Rame amat di belakang kere. Jadah. Tolong dikira di belakang kere ribut. Kok jadi rame di belakang? Tahu orang gila pakai duit kali. Ini ngapain barongsai? Mana barongsai? Ini rambutnya merah begini. Ini babi bengkong. Hei, artis rambutnya demit. Iya bener ada demit setan ya. Hah? Ya, ketahuan lah. Pura-pura dalam perahu. Pada ngapain? Kok nggak pada kerja sih? Ini lihat pada basah begini kena hujan. Bukannya dipelin, nanti aku kepleset ngomong. Itu urusan kamu. Makanya hati-hati dong. Apa yang mau dipel? Ini keramik pada basah begini kebocoran tadi mah. Cakep juga bodinya, sama mukanya, matanya mah men. Hei, mata mah yang kalau mata bukan men, min. Iya, kalau yang men mah mulut. Ya. Mulut tenun. Apa? Mulut lu min. Mulut yang mana? Nggak bisa ngomong gua. Rahasia negara rem. Aduh, itu sebut-sebut. Atuh, masa iya papan lo pada retak begini dipel pengen pada lodot tangan gua. Ini kan keramik, Mang, keramik. Keramik dari mana? Ini. Jangan sampai gua perkosa 3 kali. Gua ikut lah. Hah? Gua ikut. Masa iya bencong ikut perkosa? Ya tuh gua ada yang punya lu sama gua. Tolol bencong pengen ikut perkosa tuh gua di mana bagiannya tolol. Masa iya wah. Nol. Lagian ngapain anak majikan diperkosa sama pembantu di nggak level keles. Lagian siapa yang level keles? Ini. Atau ngaca dulu. Muka mama nggak pantas saya masih cakapan pantat saya. Bener ya? Menghina. Menghina. Kata dia apa? Balas. Muka lu sama pantat sama muka gua. Pantat lu sama muka gua bagusan pantat lu. Iya. Atau emang benar? Mulai salah. Itu mau menangin dia. Goblok. Ih, pantat lu sama muka gua bagusan muka lu sama pantat. Ini gara-gara pantat gua ribut. Ya udah ngaku aja kalau jelek. Iya, itu bukan masalah. Pantat lu sama pantat mobil tuh bagusan pantat mobil. Mobil kemarin gua beliin peramek gak jalan juga. Mobil yang mana? Itu mobil. Besok gua bawa ke Grogol lu. Karena aku masa iya mobil beliin peramek, emang orang sakit kepala. Atau yang di botol itu. Pertama pencong gila. Oh bukannya peramek. Gua beliin oralit gak mau juga. Emang orang mencret. Yang di botol. Percaya. Itu juga ngapain kaca spion taruh di kuping? Hah? Mana? Pantesan kaca spion motor saya hilang. Kenapa lu ngetempel di motor lu? Gua atak-atak motor lu. Kuping kayak kipas angin. Kipas anginnya aja kayak kuping gua. Suatu penghinaan. Emang masalah buat lo. Masalah. Sombong banget. Aduh iya banyak majikan. Suatu penghinaan. Belum tahu dia. Belum tahu dia. Si bule. Si bule. Artis dia artis. Artis layar lebar, bintang film. Tuh, jangan berisik, jangan bilang. Belum tahu dia. Belum. Benar. Artis layar lebar dia. Film apa? Film si buta dari Guantu. Gue jadi apanya? Itu yang di pundak. Botak. Apa lagi? Torek. Torek. Mama. Si lato-lato baru bingung. Dede bangun bobo. Tadi Dede pipis. Atau emang Dede nggak pakai pepes? Enggak. Aduh. Dede pipis. Udah cebokin le sana. Dede. Nih Dede makan apa? Dede makan apa pinggangnya nggak ada. Dede bulat kalau jatuh ditanjakan ngegeluntung kencang. Kayak bola. Kebanyakan makan kopan. Oh iya, yang dimakan. Kemarin gua beliin kopan babi. Ya. Ini Dede dari mana? Bangun bobo, Mama. Ada uang. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmadanya Mustafa Sayyidul Mursalin. Tong tak tong tak tong tak tong tak tong tak. Aduh. Wak Haji ngentid. Makanya bang, dia keluar gua selawatan. Aduh, tukang kandang orang yang bener ya mah. Jangan, gua bingung. Atau kalau mau ngekenang jangan begitu Yasmin. Ih, kayak kuda lumping. Tuh udah gua malu. Ngeledekin ya, ngeledekin ya. Malu kan ini di depan Unun. Di Unun. Umum. Oh, di depan umum. Waduh, rambutnya merah. Kebakar tadi. Ini kayak megaloman pire. Nyeritain saya ya? Enggak, Wak. Enggak, lagi kompor mie. Si Dede katanya. Dede kenapa? Dede bangun tidur ngumpul. Oh, diobok-obok. Kapan ngoboknya gua? Ngaku lu, ngaku le. Tadi lu ngentit gue. Tuh. Ngentit gue. Ngaku le. Tapi lu nya diem aja. Ayo aja. Anak mana lu? Ngomongnya mah Jakarta. Nggak meletek, dimeletek-meletekin. Ya deh, gua mabuk mati lu. Apanya? Saya, iya saya. Anak saya jangan dimarahin, kan masih pada kecil, Ma. Kecil apanya? Kecil apanya? Apalagi nih si Dede. Buset kalau kentut rempah tembok. Memang nggak tahu sih orang belum ada bulunya. Apaan kemarin rontok 2 biji di panggung. Tukang panggung pingsan si Hasan giginya coplok. Gara-gara buru dia rontok 2 biji. Warnanya apa, Bang? Tahu, agak coklat sih. Udahlah, kalau ke situ-situ tolong. Musim hujan begini mana kedinginan. Saya mah lagi kesel, Mang. Laki saya mau udah naik haji, saya belum, Mang. Ai, atau kenapa nyonya nggak ikut sekalian? Ah, bisa suruh nonton, saya nggak mau. Iya, Bang ini kayak dia kemarin 2 hari nonton kalau nggak dipencet mati nih. Gua nunggu sakit perut. Pakai kerudungan gatel, Mang. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Mang, bapak. Kirain dia tidur gitu. Nggak, kirain tidur gitu dah mimpi. Oh, dia malah otot. Istighfar, lagi istighfar. Kirain gua tidur. Aduh, sekarang begini aja. Kata gua tidur, begitu nyampe depan melotot gua kaget. Saya Pak Haji. Belum berisik di luar. Maafin saya Pak. Mengganggu konsentrasi. Mana begini kan dia tinggal. Jadi kata dia balon merah manis. Orang dimakan sama dia meleduk. Ini dia nih. Oh, ini dia jadi. Si Dede namanya. Oh, Dede. Tadinya disambungin Dede Kurniasi. Oh, penyanyi Sunda itu. Ya, sekarang mah Dede Maerot. Udah. Jangan suka ngejatuhin nama orang tua ya, no? Iya, benar. Lu generasi muda. Betul. Generasi penerus. Cocok. Biarpun ngajinya ngaji kalong. Iya. Yang penting menjadi contoh. Apa itu ngaji kalong, Pak Haji? Nah, lu belum tahu. Belum tahu saya. Dasar lu ulaka hejo. Oh, ini walaka bencong. Kita makan belum tahu kitab kuning, Pak Haji. Kalau ngaji kalong itu pergi sore, pulangnya malam, bawa-bawa kitab. Oh, itu namanya ngaji kalong. Nah, gurunya juga dekat. Di mana, Pak Haji? Ya umpamanya. Iya. Rumah kita di sini dia ada 100 meter, itu namanya ngaji kalong. Ngaji kalong. Kalau pesantren. Kalau pesantren kudu nginep per bulan bayarnya. Betul. Iya. Lu mah di pesantren aja ya, Nom? Pesantren mana, Pak? Oh, iya, yang iya. bagus, pesantren mana? Pesantren yang bagus. Iya. Pesantren mana, Pak? Lo mau, Pak? Bidadap juga bagus pesantren mana? Ayo. Emang ada di Dadap pesantren? Selain di Dadap di mana, Pak Haji, yang lebih bagus? Di Gilimiring ada. Di Gilimiring. Yang di Jakarta, gurunya banyak, gurunya. Itu gurunya banyak. Aduh, jangan nyolok mata saya, Bang. Terus di Gimana lagi yang lebih? Ada lagi. Gimana? Yang dulu mah di sono di Kalijodo. Sekarang? Sekarang udah digusur. Kena jalan tol. Ya dong ya. Ya, Bang. Jadi lu pada istirahat dulu. Jangan bapak jatuh. Bapak Haji ini mau runding sama si bule. Begitu bapak. Sebab ini anak otaknya masih encer. Bule, Ya saya Bapak Haji. gua ini lu tahu paling kaya di Serang. Betul Bapak Haji. Rambutan, duren, semua gua kuasai. Saya percaya Bapak Haji. Bapak gua mati punya saudara tiga. Iya. Gua yang tua. Bapak Haji. Yang tua mau kuasa. Iya. Hah? Wah, ada si Bose Bose. di Priuk. Tahu jadi tukang tepai atau apa tuh anak? Apaan tukang tepai? Tukang mungutin ikan jatuh. Oh, kirain tukang tepai, tukang tapai yang dicolok-colok. Ada lagi. Ada lagi. Satu. Di mana lagi Bapak? Cuman udah meninggal, tinggal anaknya. Sekarang tinggal anaknya. Matanya buta. Tuh, dia ngikutin makolotnya. Nenek Saman. Nenek Saman. Iya. Kalau dia datang kemari, keperluan ada apa-apa lu kasih tahu gua. Siap Bapak Haji. Sebab itu saudara perlu gua yang ngatur. Oh iya. Kalau si Bose mau bandel, gua suruh sekolah nggak mau. Waktu bapak masih hidup kalau disuruh ke sawah nggak mau. Nggak mau. Maunya begitu terus. Maunya begitu jadi reman. Udah ada reman. Iya Pak Haji. Lu jaga di luar. Iya Pak Haji. Takut ada yang jual korma apa? Iya. Terus saya bilangin sama Pak Haji. Gua sekarang udah tukar dagangnya, dagang ikan asin. Dulu korma gua berantem sama orang Arab. Emang kenapa Pak Haji? Gua tahu lagi duduk sini tendang. Malah. Iya. Ikan yang dibeli kemarin matengin tuh. Ikan apa? Ikan kembung mau lu. Ikan kembung. Lu doyan anak kembung? Ini dia doyan kali ini bencong gila nih. Anak kembung yang udah dimasak. Bukan, yang dicemplung di sumur. Ini kagak sanggup. Ikan juga kagak Bang Haji. Jangan makan ikan, lu masih sisiknya aja gua kasih ntar. Aku bosen jambret lagi. Udah yang penting perut kenyang. Bang Haji mah pelit. Iya, makan segala nasi merah dimakan. Udah. Lu tungguin tetamu gua. Iya Pak Haji. Malo? Iya. Anak-anak pada memain ya? Iya. Udah gua udah beli irek. Ada hujan. Iya, habis gua habis minum 6 kepulesan. Pagi-pagi mata gua dicakar ayam sial, baru cabak-cabak bukannya mbok lu. Habis ayam. Oh iya dah, kalau Bapak Haji mesti Tuh brobani walali pisah madani Allah Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Banyak-banyak selawat. Iya Pak Haji. Matinya nggak kegencet. Banyak kalau mati mah di dalam kuburan. Pak Haji marah ada pelit ongkoh. Sama saudara nggak mau ngasih. Aduh. Nel. Mencong gila. Wah tukang cilok gak salahnya. Emang kamu pesen cilok? Apa Pak? Kayak kenal gua. Wah aja nanya gua ngomong. Tahu ngomongnya kayak begitu gua bingung. Balik lagi. Belum belum. Bilangin langsung juga belum. Dari mana aja dari tadi tungguin. Centeng. Udah jadi centeng saudaranya Pak Haji. Ya. Kira-kira terdepan gua mati. Ada apa katanya? Gua lihat dari jauh. Ya. Bukannya rumah yang kelihatan. Habis kuping lu yang caplang yang jelas. Besok kuping gua tilap lah. Gara-gara kuping ribet urusannya. Ini tadi gua lihat lagi ada kompor nih. Bukan kompor nih, kompor gas. Kompromi. Saya lagi ngobrol sama Pak Haji. Oh, Bang Haji. Iya. Ada lagi istirahat. Lu tahu kan gua saudaranya? Tahu. Iya. Lu juga termasuk saudaranya. Iya. Kasih tahu. Pak Haji. Nah, coba lihat Pak Haji ada nggak? Kalau Pak Haji lagi ngewirit, nah. Ya, bininya aja nggak apa-apa. Ada nggak? Tuh dari tadi nih. Udah dibilangin? Iya. Saya mau cuma lihat doang. Wah, bener bencong. Katanya suruh lihat. Kebanyakan makan Pernadol nih. Ah. Oh, ada centeng. Lo nyampe. Iya, saya sampai. Sama siapa? Walaupun saya rintik-rintik hujan, tetap saya nyampe ke rumah Bang Haji. Boleh oleh nggak? Ah, nggak boleh oleh. Atau orang mau bawa nangka, gue pengen makan nangka. Ada nangka petot, nangka busuk. Jadi nenek-nenek. Bang Haji, ada saudara saya. Assalamualaikum Bang Haji. Iya bener. Sampai saya. Iya. Mas siapa lu? Diri. Naik Uber. Enggak, bukan naik Uber. Grab. Kali motor hari Uber-Uber. Bisa jadi loh dia biasanya no. Ini par. Jadi adanya bini gua. Tuh, sama gua mah. Ya. Begitu ipar namanya. Iya. Ini begini. Iya ya, Bang. Gua dapat pembantu baru. Oh. Waktu gua beli kuaci di dalamnya ada dia. Ih, beruntung berarti. Berarti dia mah hadiah kuaci. Buset, terus saya bisa melar begini Pak Haji. Ya gua rendam di air. Jadi saya melar. Iya, makanya dia mau gua mainin kayak apa nggak mau pulang kemana? Pulang kemana dia? Ayah tidak ada, ibu tidak ada. Bukan begitu. Oh, ini Bang Haji, selama ditinggal 1 bulan sama saya, oh, iya. Ada barang yang kehilangan barang. Oh, nggak ada. Nggak ada. Sebab ini lengkap semua. Iya, gaji lu besok turun ya. Dagang gua lagi rugi. Ya nggak apa-apa, Pak Haji. Nel, lu turun dari 60 jadi 40. Ya nggak apa-apa, gua lagi rugi. Iya, Pak Haji. Lu nurut kata gua kalau mau berhenti lo. Ya, enggak, Pak Haji. Gua cari lagi kuli. Ya, enggak apa-apa. Malo? Ya. Biarin anak-anak di luar. Iya. 60 jadi 40. Saya sudah kopi apa kasih makan? Lo makan dulu deh ya. Ya. Makan dulu Ya kebetulan lapar saya nih Bang. Tadi ada terasi digoreng sama ganggu. Nggak apa-apa terasi, emang saya doyan ke terasi gak? Iya iyalah. Si Bani lagi, si Kutub lagi, si Kutub. Ada. Tumi di belakang. Rasa apa? Rasa tai ayam. Ponakan, ini ponakannya anjing, bosnya. Pada kerja nih? Belum, masih kuliah. Ih, pergi aja ke sono ngobrol-ngobrol. Di sono kerjanya enak, ada sikut-triti. Ini sikut-triti. Ngapain kerja di sikut-triti, ngelapin sikut-triti atau main kerja di kaki riti? Yang ada mereknya. Sokorete. Sikut-triti, sikut-triti. Nih. Siapa ini istrinya Pak Haji yang baru? Yang baru. Pak. Benar ini bininya Bang Haji Gilang. Iya. Pak. Iya. Pak. Ya ada apa? Saya adiknya Pak. Ya. Pasti dia menyodor lagi aja. Ini atau majikan mau untung terus. Udah gua bilang lek, gua tadi mau jadi si bos. Nyari untung melulu. Yang mana ditangkap, yang ini ditangkap atau gua bagaimana ini? Pak, emang siapa ini Pak? Oh ini. Ini pembantu. Pembantu. Boleh Pak, pindahin dari rumah Pak ke rumah saya. Boleh. Ya emangnya gua monyet. Oh, monyet. Gua mau dipindahin. Oh. Ya. Kagak gua belum mau, kagak. Bodo amat. Lu jangan liatin gua ke di rumah gua. Ya atau ini majikan gua kalau ngerokok sama lu. Kalahkan dia. Mentang-mentang gua tuh saudara Pak Haji. Saya mau dinikahin, katanya mau diajak ke haji. Sama abang saya? Iya. Sampai sekarang belum juga. Ntar gua ada waktu ngomong. Nih waktunya jadi kita apa nih? Iya. Nyumpain gua mati. Tolong. Lah gua nggak jadi makan lah. Ini anak-anak engkau ini. Iya, anak saya. Saya udah hampir 20 tahun gitu, Bang. Nih kawan-kawan, kawan-kawan. Aduh, ini kawan saya nih. Oh, ini kawannya. Iya. Ih, ganteng-ganteng ya. Oh, iya. Mau ketemu suami saya? Iya, saya pengen ketemu Bang Haji. Oh, iya, saya panggil ya. Iya, udah 20 tahun. Malu pergi kuliah, malu mah di rumah aja. Siapa itu, Mang? Bang Haji. Tete sakit mata jangan ete. Boleh. Suara siapa itu? Itu suara Pak Haji. Ih, suaranya masih kayak yang dulu. Atuh ya. Dia mah ngajinya begitu melulu tiap hari ata ete sakit mata jangan ete, emang kalau nete kamu bengkaknya parah. Bapaknya ngopi, mana ngopi, bapaknya ngopi. Bencong gila. Ada siapa? Haji ada sama Bapak Haji. Kamu, kalau gua. Iya. Oh, dia nggak tahu. Oh, kelamaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang Haji. Saya. Ya, ini rumahnya apa? Kalau baik kan orang udah lama. Lu mau rumahnya bukan begini. Terus lu kok nanya dulu. Lu nanya dah. Lu nanya dah. Ya, lu bawa gua apa? Ini benar. Belum nanya. Iya, iya. Pada ngapain? Lagi manjat. Nanya, Pak. Iya, iya. Apa benar ini rumah apa? Iya, iya ini benar. Ini. Enggak salah. Enggak. Apa sendiri ya? Iya. Rokoknya. Hah? Rokoknya. Rokoknya Samsung. Samsung. Iya. Iya, iya benar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, ini lo kan kayak aja kayak di Cemara ini biar anjing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, ada bang. Iya. Ini salah tembak nih. Kakinya dua di atas. Iya. Yang bunyi anjing keluarnya yang nggak ada di nomor pakong nih cecak. Singapura ada cecak. Sering mesen pakong ya. Tahu. Ayo bang. Ayo juga. Lama. Lama lama. Gua numpang tanya. Boleh. Apa benar rumah Bang Haji Kira? Betul ini rumah Bang. Enggak salah. Enggak. Sebagai apa? Saya pembantu. Bujang. Bujang. Atau gua kalau ganteng menjadi bintang film. Saya ngelatak nanya-nanya. Tolong sampaikan Pak Haji Kilap. Nah, saudaranya sampai mana saudaranya? Banyak amat saudaranya ini. Ya, dia mau orang tahu. Nama bapak? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Ya. Kamu dipegang awe-awe aduh. Gua sampai kaget. Iya, tuh ngelatak setrum dipegang. Gua kira kesetrum tali plastik dipegang, ah gua kepret lu. Itu kesetrum kan jarak amat. Kalau memang bapak sendiri, gua bertiga. Sama siapa lagi? Bang Bose, Bang Dakar. Nggak nanyain si Dakar mah gua mah. Bose mana? Lu pengen ketemu? Ya. Nanti tunggu gua panggil. Coba. Lu jangan di situ. Orang begini bawa ke sini ribet. Alah, bener nggak ada yang rukun nih orang. Kalau gertak peot gue. Iya, sampai pagi juga ngereget. Campur racun. Kekelepakan. Membuat tikus pot campur racun. Ada apa, Pak? Jangan dilihat, ini mobil maju ke mundur nggak? Mobil geblak begini. Saha eta ngaranna, Jang? Abri. Eta botak ya. Orang mana yang ngomongnya begini? Kumaha? Abi. Iya. Eta. Iya. Abi bingung anjing. Bapak, Sia ngaranna saha eta? Aing, aing pas anjing kecepet aing. Saya, bule. Apa yang bule? Iya. Yang roti. Bapak mau apa, Pak? Ini imana siapa? Ini imana Pak Haji. Udah makan, udah makan. Si ulah ulah keluar diperkosa paes ya. Kata saya biokong yang suka ngurusin dipihara. Bini lo dong, bini lo. Mana? Bini. Ini jangan tidur megang gua gatel. Bisa ya teman kerja. Biasa dia mah tukang ngelesin pantat ono yang hitam-hitam. Bagi gua. Wangi mau mah. Perkosa mati lu. Ini yang begini aja doyan orang gila. Apanya? Sabodo amat semuhun laras teh nyuhun moal gagaras ya. Bapak mau ketemu Pak Haji? Mau ketemu sama Pak Haji Kilap. Bapaknya siapa? Adiknya Haji Kilap, adiknya yang bernama si Bos. Inilah pengiler. Kayak gua pemer. Baca sih gua. Aku nyebut si bos aja mengiler ke bawah. Saya teh nenggelis. Oh, nenggelis. Heeh. Ini anaknya Bapak Haji Kilap. Anaknya? Ya. Budak saya. Budaknya budak saya sih ya. Ngomong apa ini orang? Ini ponakannya Bapak, ini anaknya Bapak Haji Kilap. Tuh, keenakan. Lain keenakan maning ditanda. Ini orang ponakan keenakan. Ponakan. Itu lagi ponaan. Emang orang mana ponaan? Nih, kucing. Bener ini namanya anaknya Bang Haji Kilap. Anaknya. Tadi mau gua jadi si bose. Ada nyari untung mulu. Dulu lecek. Tangan. Ya, cincin juga ditangkap mau aja. Ini siapa yang bulat ini? Ponakan juga. Si Dede. Nih, kering. Iya, tuh dua kali ponakan juga. Iya, untung gede. Itu ponakan abang tuh yang atuh kayak abis kesetrum. Ponakan juga. Neng, kucing. Ribet saman melulu. Baik, ini pengen makan. Ada mau makan? Ada. Apa itu? Cumi di belakang. Rasa apa? Rasa teh ayam. Tapi ponakan, ini ponakan anjing, bose. Mana kerja neng? Belum, masih kuliah. Ih, pergi aja ke sana nongkrong. Di sana kerjaannya enak, ada sikut keriting. Ini sikut keriting. Aku ngapain kerja di sikut keriting, ngelapin sikut keriting atau maning kerja di kaki keriting? Yang ada mereknya. Security. Security, sikut keriting. Nih. Ini siapa ya? Istrinya Pak Haji yang baru. Yang baru. Po. Ya. Benar ini bininya Pak Haji Kilap. Iya. Po. Iya. Oh. Ada apa? Saya adiknya, Po. Ya. Apa itu bang? Ribet ya. Pasti dia menyodor lagi aja. Ya dia tuh majikan mah untung terus. Udah gua bilang lek, gua tadi mau jadi si bose gua. Nyari untung melulu. Yang mana ditangkap, yang ini ditangkap atau buat bagaimana ini? Pak, emang siapa ini, Pak? Oh ini. Ini pembantu. Pembantu? Boleh, Pak, pindahin dari rumah Pak ke rumah saya. Boleh. Ya emangnya gua monyet. Oh, bocah. Tuh gua mau dipindahin. Oh. Ya. Kagak gua ke rumah, kagak. Udah amat. Lu jangan ngeliatin gua kan ini empok gua. Ya, tuh ini majikan gua kalau dikerokot sama lu. Kalahkan dia. Mentang-mentang gua Orang lu saudaranya Pak Haji. Saya mau dinikahin, katanya mau diajak ke haji. Sama abang saya? Iya. Apa sekarang belum juga? Ntar lu ada waktunya, Pok. Nih waktunya dia dikit lagi, Pok. Iya. Iya. Nyumpain gua mati. Toleh. Gua nggak jadi nyakar lah. Ini anak-anak empok ini. Iya, anak saya. Saya udah hampir 20 tahun coba menerima. Nih kawan-kawan, kawan-kawan. Aduh, ini kawan saya nih. Oh, ini kawannya. Iya. Ganteng-ganteng ya. Oh, iya. Mau ketemu suami saya? Iya, saya pengen ketemu Bang Haji. Oh, iya, saya panggil ya. Iya, udah 20 tahun. Malu pergi kuliah, malu mah di rumah aja. Siapa itu, Mang? Bang Haji. Tete sakit mata jangan nete. Boleh. Itu suara siapa itu? Itu suara Pak Haji. Ih, suaranya masih kayak yang dulu. Dia mah ngajinya begitu melulu tiap hari ata-ata tete sakit mata jangan nete, emang kalau nete kamu bengkaknya parah. Bapaknya ngopi, emaknya ngopi, bapaknya ngopi. Ini sama teman-temannya orang semua. Iya. Saya Bang Haji. Kali. Ini mah komodo kayaknya. Yang siapa ini namanya? Ini si Jakar. Jakar. Ini si Kepre. Pre. Ini anak. Dulu gua inget ini sama dia. Lah iya pernah sekali waktu rumah abang belum begini nih. Iya. Di Periuk saya bertiga sama dia ini. Ya dia mah lagi Jepang nyampe belum pada ada. Gua mau udah kuat mikul padi 2 bondot. Tuh abang gua tuh. Jepang nyampe, lu tahu Jepang? Nggak tahu Bang Haji. Ini lu, ayo gua kira nggak saudara gua datang. Pas. Mendingan lu keluar air. Sini. Biar sini tak. Ini di mana? Jangan. Lu keluar air bini gua. Abang ada bangko ini Bang Haji? Ada. Oh iya. Bangku, bangku, di bangku. Ambil bangku. Lu kelama amat nggak kemari-mari. Maklum lah Bang Haji, saya sama anak-anak di sono. Penghidupan lu udah lumayan. Alhamdulillah Bang Haji. Kerja, katanya lu kerja di pabrik bohlam. Nih si Jangkar jadi keamanan pabrik bohlam berhenti. Duduk, sanggup saya Bang. Anak-anak, coba lu ngutang kopi Torabika. Gua duduk dulu ya, tenang dulu ya. Lu duduk di situ ya, gua ngobrol. Lu duduk situ. Iya. Bukan nggak sono. Bang Haji. Iya. Ya ini maaf, saya udah hampir 20 tahun saya baru kemari lagi. Ya saya Bang Haji. Emang yang rambutnya bule itu siapa itu? Yang merah rambutnya. Yang merah itu tadinya mah kerja di pabrik laksa. Jadi dia kecemplung di sayur laksa. Duh, kasihan juga ya Bang Haji ya. Gua buka baju ya. Iya Bang Haji. Gerah dari tadi. Oh iya Bang Haji. Layanin anak-anak. Sangkutin dulu ya. Iya sangkutin lah. Waduh, nyangkutinnya enak juga tuh bajunya. Ayo mesti boleh aja pegang. Gua tani tadinya mah. Iya Bang Haji, terus? Tani, gua nanam kacang sama lobak. Jadi lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Nanam kacang sama lobak. Ini saya begini Bang Haji. Ada apa lu tumbenan? Ada orang dari kampung sini datang ke Grogol Wetan. Oh. Tapi lupa kata yang megangin bekal. Siang amat, anak megangin di dalam segitu aja pegal. Kata gue mepaku itu. Jadi ada orang sini yang namanya Bang Leman. Oh dia ke sono. Iya lagi dagang pisang sama nangka ke sono ketemu saya. Di Priuk. Di Priuk. Atau lo nya sih kelamaan nggak pulang-pulang ke Serang. Ya maklum lah Bang Haji, namanya di kota. Jadi dia bilang, Bang, sono longok-longok saudara abang. Iya. Saudara abang lagi jaya katanya. Iya, men habis ngejual gua kemarin 2.000. Katanya udah pergi haji. Itu ngebangun rumah kan lu lagi lu di sini mah rumah gua atap. Iya, ini rumah abang udah bagus. Gua bangun kemarin, sisanya gua pakai pergi haji. Nyampe di Mekah gua keder. Abang? Iya, ngikutin orang Arab, ditendang lagi aja sama orang Arab. Ini ngomong-ngomong nih ya, saya belum paham nih. Iya. Abang bisa bikin rumah, bisa pergi haji. Abang emang usaha apa, Bang? Lah pada itu usaha bapak yang 2.000 gua jual, yang 4.000 gua tempatin ini. Yang 2.000 dijual? Iya, gua jual. Lah, ya orang lu nggak pernah kemari-mari. Barang pun itu Susan udah mati. Iya. Tinggal anaknya doang, mana buta matanya. Ya tapi kan abang tahu saya tinggal kerja saya di Priuk. Iya. Ini begini Bang Haji. Ya lu ngomong aja, ada perlu kali. Ya saya sama kawan-kawan, saya malu. Kalau misalnya sampai. Iya. Saya pulang lenggang. Saya pengen rubah nasib, saya pengen dagang. Bukan begitu. Mau dagang lo? Hah? Mau dagang? Mau dagang Bang Haji. Jadi kalau emang Bang Haji itu tanah udah dijual yang 2.000, ya emang tanah masih bundel pan itu, tanah dari bapak. Ya tuh bundel juga gua yang bayarin pajaknya tiap tahun. Tuh dia ke kecamatan, sampai ditangkap kantip dia. Disangka menyolong sendal. Jangan. Ya. Jadi maksud saya mah, ya biarin dah bagian saya mau pinta. Ya, buat panti saya dagang Bang Haji. 8 bagian lo malu udah ambil dulu. Waktu orang tua sakit-sakitan, perlu udah ngambil 500 meter. Lu jual duitnya katanya bapak mau ke sono, gua nggak tahu. Waktu bapak napas mau terakhir, dia ngomong. Tuh. Emang dijual Bang Haji. Itu mah yang jual juga bapak. Duitnya juga bapak yang pegang, saya mah cuma nganterin geksi. Setelah itu saya mau berangkat ke Priuk. Nah sekarang mah begini Bang Haji, biarin kalau emang abang udah jual mah. Bukan begitu, Le? Dapat lu yang tahu. Ih, seenggaknya kalau lu tahu, lu ngerasain. Jadi lu mau kemana, datang kemari mau apa coba? Ya saya pengennya begitu, kalau emang tadi mah saya pengen silaturahmi, dapat pengalaman. Iya. Berhubung abang ini hidupnya pergi haji, membangun rumah ini boleh jual tanah. Iya. Ya sekalian lah saya minta bagian saya Bang Haji, saya mau dagang sama anak-anak nih. Lo, mana udah habis lagi. Kemarin jual tinggal 60.000 ini. Lo dagang apa? Ya saya mah dagang ya kayak orang-orang aja Bang Haji. Kalau misalnya saya, ya kalau misalnya ada dagang kacang, ya kita kacang kering. Tadi ipar gua kemana? Ada lu panggil? Oh ada, iya udah biarin kalau ada mah. Di sono mah kalau ada yang pesta bisa dianterin, dagang air, begitu. Benar begitu. Dagang mah jangan yang gede dulu. Tuh. Dagang mah yang kecil dulu banyak. Di sono makan masih banyak pohon genjer, pohon kangkung. Iya. Lu dagang genjer di Priuk laku no, temen lu no yang pantas dagang genjer dia no. Pantas lu dagang genjer, mau lu dagang genjer. Tuh lama-lama gede, baru gua modalin. Kalau belum pinter dagang mah tuh jangan pakai modal gede dulu, bos. Tuh. Iya begini aja Bang. Iya. Ini kan tanah masih bundel. Iya. Dari babak belum dipecah-pecah. Oh iya. Sekarang abang jual 2.000. Saya nggak perlu udah duit berapapun yang abang pakai. Yang penting mah saya minta saya mau dagang. Saya lu jangan nyebut-nyebut ke situ. Pajaknya tiap tahun gua yang bayar, apa lu yang bayarin? Lah kan Bang Haji yang dudukin rumah Bang Haji di sini. Lah kalau sama di mana-mana wajar saya nggak bayar juga. Kalau gua merasa ngejual karena gua merasa ngebayarin pajak. Lu puluhan tahun apa pernah lu bayar seperak ngirimin? Ini mah tanah udah jadi milik gua. Tuh, gua udah balik namanya juga. Bang Haji, kalau ngomong jangan menang sendiri, jangan pinter sendiri. Biarpun pohon nangka bercabang-cabang, pasti buahnya nangka juga. Lah kalau saya, Bapak, yang namanya anaknya saya sama abang Usem, pasti saya juga tetap anaknya. Iya, gua tahu. Gua tahu, tapi kena bayarin pajak gua. Lu mah katanya udah sering ngabisin. Ya saya pinjam dah 200 juta lah. Di saya minta 200 lah. Aturan saya dapatnya 450, saya minta 200 ada Bang Haji. Aduh, gede. Mari. Sudah. Ini saudara gua mau minjem duit 200. Coba barang lu mari. Ih, janganlah. Barang saya emang nggak boleh. Boleh, Pok, saya pinjam barangnya, Pok. Jangan. Barang apa, Bang Haji? Barang emas. Nggak mau, ya udah dibeliin sih. Udah dibeliin jadi nggak boleh. Aduh. Nggak boleh dijual. Jadi begini aja dah. Ya, Seh. Lu pulang aja. Nanti kali minggu depan gua berunding sama keluarga, sebab ini mah walaupun lu kata masih bundel, udah termasuk hak gua karena gua yang bayar. Lah Bang Haji, jangan begitu. Iya. Saya datang dari jauh-jauh dari Priok. Saya datang, saya hormatin abang. Tapi abang jangan kuasain sendiri ini tanah. Gua bukan kuasain karena gua yang bayar. Ini tanah masih bundel. Iya, gua tahu. Lupa. Pajak gua yang bayar nih mau ngaku. Lagi kecilnya Bandung sini anak. Woi, kenapa lu mau ukur tanah gua? Itu. Lu ukur pojok sono, jangan dari situ, ono pada patok. Patok air. Luar, saya luar, tuh. Ini lu mau ngukur apa? Ngukur tanah. Mana tanah? Nah ini, masa ini karung gua dibagi dua, besok main pakai apa? Woi, kau mau ngukur tanah nih, tanah gua di depan. Mana? Ini tanah ini. Ini yang di depan. Iya. Iya. Pengen tahu diukur, pengen dompet bapak aja yang punya tanah. Tanah orang diributin. Jangan salah, dia ngukurnya itu kuburan Bapak Kolot. Jangan sampai ke situ ngukur. Gua bilang juga jangan. Lebih baik lu pulang aja dulu. Nanti gua runding, kalau lu mau dagang gua modalin. Saya minta dah, kalau nggak ada 200 saya minta 100 dah Bang Haji. Nggak ada, gua nggak ada duit. Lu mintanya mendadak sih. Abang Haji bangun rumah bisa. Iya. Ngebiayain anak sekolah sampai kuliah bisa. Buat makan sehari-hari. Hah? Nih, si monyet aja diempanin ini. Kamu kenapa gitu, Pak? Iya. Buset, saya nanya namanya pembantu suruh makan, nggak makan. Tetap emang pelit. Iya. Apa lu ngatain pelit? Wah, lu katain pelit depan saudara gua. No, dia no, bapak aja dong pelit. Ras. Orang mah namu, atau gua kasih goceng. Ras. Pelit. Ngomongan naon sih ya? Aing udah omongan terus ya. Saya mau nanya nih. Bagian abang kira-kira berapa meter lagi di permukaan ini, Bang? Tanah gua masih 4.000 lagi. Ampun, Abang Haji, bukan saya ikut campur. Iya. Ya, saya mau nanya berapa meter lagi, Bang? Masih ada di bawah ada tanah semuanya 10.000. Ceplek lu orang tahu mau apa lain. Orang tahu mau apa lain. Orang lain mau apa tahu. Nah, itu gua. Lu orang tahu mau apa lain. Lu pengen tahu lu kok. KPR, mari. Ini gua kayaknya, waduh, nggak bisa diawaru ini anak. Saya anak gua lu ini. Lu kan saudara gua. Iya. Lu tahu kota aja gua yang ngajak-ngajak. Lu pinter aja gua yang ngajarin. Kenapa lu bikin malu gua? Saya bukan bikin malu. Iya. Saya lagi keadaan kesulitan sama nih kawan kalam dalam pekerjaan saya. Iya. Abang Haji hidupnya dalam keadaan senang. Maaf ya, Pok. Iya. Jadi tolonglah saya. Ini Abang Haji jual tanah juga termasuk tanah saya. Tolong saya minta kalau nggak ada semua 450.000, saya mintalah 100.000 udah kecil. Emang lu ngomong bibir kagak betulan? Yang bayar pajak gua ini dari setahun sampai puluhan tahun. Apa pernah lu kirimin sama gua? Lu nggak ngaku-ngaku punya orang tua. Lu lagi kecilnya udah banyak ngabisin. Kebo lu jual, sapi lu jual. Apa gua pernah perhitungan sama lu? Lu pulang. Gimana nih, Bang? Siapa emang itu? Adik gua, tapi dia hanya badung lagi kecilnya. Ngotot amat malam-malam. Rokok nyolong telur. Suara begitu jadi panas gua kuping gua. Mendidih rasanya darah gua. Wajar kalau memang dia bayar pajak nih karena dia yang dudukin. Kalau gua merasa pengen suruh bayar, potong harta gua yang bagian gua, pajak bayar berapa, potong di situ. Jangan makan diungkit-ungkit. Nggak bisa begitu. Lu ada. Putar dulu nih masalah tanah nggak beres nih. Atau tanah orang diributin dari tadi. Gue bingung ngebelanya. Iya. Nggak usah lu ngomong di depan gua. Sekarang lu pinter boleh. Ah, dia mau nyelonong sama gua. Abang mau serakah. Anak nyelonong sama orang tua. Gua ini pengganti orang tua. Gak ada apa-apa gua. Pulang lu, pulang. Pulang. Bang Haji, tadi saya baik kepada Abang Haji, saya anggap udah pengganti orang tua. Iya. Tapi dalam perkataan Bang Haji menyakitkan hati saya berikut kawan-kawan Bang Haji. Saya minta maaf Bang Haji. Iya. Saya kurang sopan. Lu udah kurang sopan. Nama yang tua Bang Haji. Oh, saya minta maaf. Jangan dimaafin. Segala anak gede aja gua yang ngajarin, pinter gua yang ngajarin. Saya minta ada 50.000 dah. Enggak, perak gua gak bakal kasih lu. Lu yang udah nyelocok. Oh, waduh, Bang Bose pengen lu begitu. Jalan mana Allah? Setan aing. Lu pulang, ajak temen-temen lu, jangan bikin malu kalah warga gua. Berarti saya diusir seperti binatang sama Bang Haji. Bukan gua usirnya lu, ngomongnya yang kagak-kagak segala banda. Lu Abang Haji merasa ngejual nggak nih tanah 2.000? Iya betul. Itu tanah kan saya bilang masih bundel, belum ada pepecahan. Kalau memang ini masih bundel, berapa lama lu tinggal di kota? Apa lu pernah ingat pulang ke kampung? Jangan selaka, Abang Haji udah berbal kepala putih. Rumah bagus Bang Haji harus sadar. Atur yang benar. Abang Husen, anaknya masih ada. Atur anak Bang Husen. Bagian saya. Iya. Bagian Bang Haji, atur yang benar Bang Haji. Lu mengaku bagian lu yang mana? Ini. Dulu kan udah diatur sama orang tua. Duit lu habis lu pakai main. Lu pakai main download. Hah? Abang Haji pakai ngomong ke situ. Lah iyalah, gua tahu lu. Apa banyaknya main download. Tapi harta dalam 10. 10. Lu gua tahu. Lu kira berapa main download? Hah? No sangsir contohnya. Ini siapa? Ini ipar gua. Hah? Ipar gua. Hei, lu orang lain. Jangan ikut campur, ini urusan keluarga gua. Dia jaga di rumah gua, saya. Oh, sewa dia. Tukang pukulnya. Bukan tukang pukul, gua jadi emaknya dia, babanya dia, encenya. Kemana? Gua bukan jadi orang tahu mau apa lain. Dia ipar gua. Tapi ipar nggak ada urusan, nggak ada kabala-kabala, bukan begitu? Kalau abangnya pasti dia belain gua. Oh, merasa dia jago. Boleh. Bang Haji, kalau sampai Bang Haji nggak turunkan jatah saya acak-acak saudara tinggal saudara Bang Haji. Lu mau ngomong apa? Lu gede juga gua yang ngajarin. Lu belum makan asam garam serang gua udah duluan. Lu pulang kalau pengen. Boleh Bang Haji ngomong begitu Bang Haji. Iya. Bang Haji, memang saya tahu Bang Haji. Saudara yang paling tua. Betul. Yang pegang dari orang tua. Iya. Bang listrik. Pulang saya. Sebelum jadi pertumpahan darah di rumah orang tua. Pok, sini Pok. Apa saya merintah Pok? Jangan kena dirayu loh. Emang adek gua bangsa Jelongtong. Iya. Saya minta maaf sama Pok. Emang salah saya apa deh? Ya ini kalau saya datang kemari, coba tolong abang bilangin kasih saya 50 juta aja saya sama anak-anak supaya saya pulang jangan kosong. Oh gitu ya? Iya. Apa sih? Kata apa lo? Ini kan saudara Bang Haji. Aku kasih aja uangnya. Kagak, gua nggak bakal kasih. Enggak, bagian ada ini bang. Kalau dia ngaku saudara dari kota orang merambutan, saya ikat bawa ke rumah saudara. Kalau nggak nangka ke sebelah, dia jodar. Benar. Ya begitu. Nah, kalau dia nggak jodar, bawain gua rambutan. No, ke sono. Takut deh, saya digentak-gentak takut saya. Ya saya minta maaf ya Pok. Balik, kalau lu mau pulang-pulang, lu jangan maksain. Lu di kota hidup udah enak. Kalau lu merasa kagak enak, ngapain lu kagak inget kampung sendiri? Hah? Abang Haji, Nah, apa tega Abang Haji ngeliat saudara tidur di pinggir pasar bertiga sama temen. Sekarang sementara Abang Haji menikmati harta dari orang tua. No, Bang Husen yang sakit-sakitan sehingga sekarang mati. Apa abang ada anaknya sekarang buta? Apa abang nggak kesian, Bang? Saya minta mohon, saya minta 50 juta. Lu ngomong lemes supaya gua belas kasih. Nggak bakal gua kasih seperak juga. Sebab lu udah banyak ngelorong orang tua. Hah? Segala kebo udah dijual sama lu. Coba emak mati gara-gara lu mabok, minum, main download. Udah yang udah mah Bang Haji kasihan. Apa kecubit kulit ke bawah daging? Dia yang malu gue ikut-ikutan. Rek mau apa lo? Iya. Waduh. Saya mohon Bang Haji. Enggak. Anak bandel lo diajarin. Kasihan. Diajarin. Bagaimana itu Bang Haji? Waduh. Mau ikut campur lo urusan keluarga gua sama Bang Haji? Boleh kalau lo mau ikut campur. Bukannya gua ikut campur. Bener emang Haji Kilap mah orang lain sama gua. Tapi kan bininya darah daging gua. Lo malam-malam teriak rumah tangga orang, lo apa kagak malu? Kalau masalah ini saya ikut campur, biar saya ngadepin orang. Masih banyak kerjaan kemarin-hari. Biar saya ngadepin bang. Lo gak usah tabuin. Jangan. Gua bukan anak-anakan. Nanti dia anak kebenaran. Berarti lo ada iparnya Abang Haji? Iya. Kan tadi lu gua bilang, kerjaan lu kan ngerampok, ngebunuh. Emang udah gak ada lagi kerjaan? Tapi gua udah sadar. Sekarang gua pengen sadar lebih sadar lagi manusia. Sejelek apapun, kalau emang dia mau sadar. Ayo Pak, ada kali saya datang mah rokok. Ya iya. Lu jangan minta rokok, paling kalau kepukul lu. Sama ponakan mah jangan pelit, atuh sebatang mah ada. Mau ponakan dari mana? Kos kering. Geblek lagi ya. Ponakan siapa ini gua? Atau lu minta rokoknya kenapa sama dia? Atau ada dia. Unu. Seh. Udah lu pulang aja lu insaf dah, Seh. Gua kalau kasih 50 juta dah nggak usah 450 juta, gua pulang bertiga sama kawan. Gua malu sama kawan gua. Gue. Kayak yang lagi malam yang di belakang. Ada si Eng. 7 hari 7 malam gua mah. Hah? Gua belum bisa pulang gua. Ngapain 7 hari 7 malam? Ada 7 hari 7 malam? Ya. Siapa yang mau bayar? Mana mana? Masih kuat nih Pak Haji. Masih kuat. Gua mah tenaga gua. Benar begitu. Lu pilih yang paling empuk. Itu adek gua. Maksud saya mana Bang? Kalau maksud saya nih, iya. Bukannya saya ngebela ke dia. Saya malu sama Bang Iding, ini orang babakan asem. Iya. Dia kan tadi udah nyembah-nyembah nih. Iya. Sih buat ongkos cuma 30 tuh, ceban udah jadi nggak banyak bicara. Dia mah orangnya air mata buaya. Lu tahu air mata buaya? Ya, sama air mata duyung. Jadi nangis di depan bapak ntar meminta lagi. Ada maunya doang berarti. Ada maunya doang. Emang saudara sial dangkalan. Bukannya begitu Bang, saya malu ngedengernya makanya saya diam. Ya. Itu mah urusan abang sama dia kan saudara. Kalau saya mah saudara sama bini abang. Iya gua tahu, tapi lu kan wajib bela. Wajib bela saya. Itu anak paling badung suruh ngaji nonton wayang kulit. Si Bose. Iya dari tampang akan begitu. Iya temennya yang begitu-begitu aja tuh. Segala main koprok, main dadu. Banda bapak gua habis dijualin sama dia. Bagus aja abang mah pinter. Ini sisa tinggal 6.000 kan gua tempatin. Iya. Yang kebagian gua. Nah. Kalau masih Husen, ya udah ngambil dia. Si Husen yang obatin dia aja waktu sakit gua habis berapa malu. Ya. Dulu lagi si Husen sakit berapa duit coba? Kayak itu. 3 kali minjem. 70 sama 80. Udah 15. Udah 15. Udah 15. Begini. Iya Bang. Lebih baik kita tunggu karena gua yang tua. Kalau dia datang lagi, gua mau tutupin pintu. Tutupin pintu? Ya. Bilangin si Bule, si Menel. Menel, boleh. Kalau ada tetamu bilangin gua nggak ada di rumah. Apaan adek bandel kurang ajar. Menel, kalau dia nanyain gua bilangin gua ke pasar Puri ya. Jadi janda 60 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Wah. Gua Saya bunting lu. Apa dah lu demen gua sorry. Janda do cakep tuh mah ya. Cakep dah ya. Siapa? Gua janda. Siapa? Gua. Abang janda. Iya abang. Perempuan abang. Perempuan dari gua. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Anak kaki kanan semua. Gua belum bangun. Janda dari gua. Aduh janda mah perempuan. Aduh iya punya laki 6 mati semua. No perempuan no masih banyak no nonton no perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Tuh ada yang lanjong pengen nete gua turun ke bawah gua ke sini. Ada di bawah. Iya. Kok ada 3 itu? Dan lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego banyak foto. Oh, sing motong. Aduh mati lu yang motong. Atau ini lelaki apa perempuan? Aduh gua belum lihat lu apa gua begini cakepnya gitu. Emang namanya siapa? Mas Aman. Mas Aman? Iya. Ma, ah. Mata mah ada 4. Mana mata? Itu bukannya mata. Apa? Lato-lato. Mulut mak boncok kata dia. Emang gua bawa ayam. Perempuan ya? Iya dok. Coba madep sono. Hah? Madep sono. Iya, bokongnya nggak bolong. Gua kuntilanak gua. Taruh lu. Gua punya anak dok. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari mana? Ini apa? Kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Vespa gua. Punya anak cucu dok. Punya anak berapa? Punya anak 3. Bapaknya? 6. Jablay. Habis asal pengen gue ceraiin, Punya laki yang kelima. Ini emak namanya siapa? Mas Aman dok. Kesi Minan. Minan mana lu? Itu juga tabuk. Jatuh di sini Minan. Waduh bingung. Bingung kenapa? Punya anak 3. 3. Yang pertama modal cakep anak waduh. Ini emak sekarang udah janda bener. Iya janda dok. Nggak ada niat tuh punya laki lagi. Sebenarnya pengen dok gua. Nah orang-orang. Beneran nih. Iya dok. Saya punya temen. Temen? Iya tetangga di sono. Orang mana dok? Dia orang udah tua, pengen nyari bini yang tua sama tua. Iya tuh saya imam gua dok ya. Iya. Waduh emang Bandungnya banyak. Luas emang Bandung. Di mana dok? Di Gagak Tanjung Pasir. Dia dekat rumah gua. Emang dekat rumah emak, emang gak tahu. Siapa namanya dok? Komari. Weh, gua salah. Ketemu jeruk. Mertua. Kalau gitu, yang satu lagi dah saya bilang. Gimana dok? Orang mana dok? Lonco. Iya dekat rumah gua juga Lonco. Dekat emang. Iya, siapa namanya dok? Wacim. Weh, orang tua gua aja. Mertua, orang tua gimana sih? Punya anak gua kesel, serintik goblok lah deh. Serintik? Serintik. Anak emak. Pengen nonton TV, gua pengen beli sesobok. Iya, sesobok. Ini yang menyala, yang kecil. Yang, oh yang TV buat sekarang nih. Iya bener ya. Iya, pengen sesobok. Bukan sesobok. Apa dok? Tombong. Cuma merah tombong. Salah, ini ketombong tombong. Goblok banget. Mulutnya kuncu. Gua bawa ayam. Udah gak ada giginya sih. Nih dok. Iya. Anak gua nih. Yang pertama si Desi. Laki ya? Perempuan gua penyanyi organ dok. Waduh. Kemarin nyanyi organ dok. Iya. 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun. Anak saweran. Ya dah tuh anak. Kemarin dok yang punya organ ke rumah gua dok. Waduh. Di persen ya? Bukan di persen dok. Habis? Tiap nyanyi ini dimakanin satu. Yeay, udah lumping kali. Yang kedua. Siapa? Si Rintik. Oh, laki ya? Perempuan tolol tuh anak. Oh, iya. Najis tuh anak kan. Ya dah, jalan kesini nyasar. Anak ditolol-tololin. Belum jadi dok. Pengen nonton TV naksa. Iya. Kemarin dok diajak undangan nggak makan kue dok. Makannya apa? Nolongin bangku 6. Oh, yang bontot. Jadi anak turunan Malang, maling ya. Yang bontot. Yang bontot. Lilis. Lilis. Ya perempuan juga. Perempuan? Mau cucu ya. Si Lilis yang kurus kering. Ih, gua udah begitu tolol. Cucu 2 dok. Cucu 2. Cucu. Iya. Si mama yang masih Sri. Oh. Nih cucu yang kasihan yang buta nih dok. Siapa? Si Sri. Si Sri? Iya buta. Asal makan nggak gua cubitin, nama gua kasihan. Iya. Punya saudara, ya punya encangnya. Si Haji aja kira encangnya tuh tolol. Oh. Curang nggak liatnya keponakan sehat mah kagak. Iya. Emang kenapa? Apanya? Itu bisa ngomong begitu. Kan bapak dia kan nih denger gua nih. Iya. Kan bapaknya dia mantunya gua nih. Iya. Dia kan bapaknya mantunya gua. Nah. Aduh. Nah. Ini kan nih denger gua nih. Iya. Kan bapaknya dia mantunya gua nih. Dia Iya. kan bapaknya mantunya gua. Nah. Aduh. Nah. Ini kan si mama ini kan Iya. cucu nih. Kan Cucu. mantunya gua mertuanya siapa tuh? Ye. Ini dia, ini kayak orang-orang dia. Iya, iya. Nih, kan si mama itu cucu. Iya. Mantunya gua. Ye, kan mantunya. Mertuanya siapa ya? Ye. Ini dia pernah mana? Hah? Dia pernah mana? Iya. Lu kata apa nih? Benerin gua tolong. Nih, kan Iya, si iya, mama si Sri cucu gua nih. Jelasin, jelasin. Kan mantunya gua. Iya. Mertuanya siapa, Dok? Ye, ini kan nanya sama saya. Gua bingung. Yang bener lu ngomong rencana. Saya mau nggak ngomong. Nih gua ntar ngomong si Om si Ani bagaimana? Ya, nggak tahu. Jadi gua bingung ya. Ji, nih kan. Kayak si Tejo ini. Lah, Tejo. Bocok muncul. Iya, bawa kamu emang. Gua kayak bingung dong. Iya, iya. Begini bingung ceritanya. Cucunya dia, mantunya gua. Nah, cucunya dia mantu. Iya. Udah lah, gua panggil anak gua si Rintik ya. Udah ntar gua ngomong si Rintik gua. Rendadangnya anak kemana kali? Waduh, menyem kali anak nih. Jalan rendadak. Oh, babi. Babi patahnya kena kerok. Mirip. Babi gupo. Nenek-nenek ditelanjang babi. Mak. Oh. Niko. Waalaikumsalam. Mak. Niko. Waalaikumsalam. Mak. Niko. Waalaikumsalam. Mak. Orang assalamualaikum kagak sahutin. Emang lu ngomong? Ini siapa sih? Lah, lu bagaimana sih? Ini siapa? Kan saya anak emak. Lu kan emak yang beranak. Ih, mama keder udah tua, kirain mama masih bueng. Emak bagaimana sih, Mak? Saya bingung, Mak. Ngeberanakin saya dari mana itu? Ih, mama ngeberanakin lu, malah pengen aja. Hah? Lepain, Mama. Dilepain? Iya, lu makan terus Mang Jaya. Berarti emak kucing? Bukan. Habis? Lu makan turunan ikan mujair. Habis sudah empangnya diuruk. Hah? Habis. Ih, biarin aja. Saya mah nyari emak di mana-mana nggak ada. Iya. Nyari emak di mana? Oh, dari kampung Melayu pasar komplek. Ih, nyari mama gampang. Kenapa? Di pangkalan beca. Hei! Gua mau orang babakan asam. Mesti gua tuang beca, koes gua. Lah iya. Emang nyari mama asal macam dulu kayak di beca nungguin muatan. Emang mama dari pasar juga? Iya. Ngapain? Atau belanja, Neng. Namanya punya anak. Iya. Beli sayur, cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Emak, saya mah sayang sama emak. Kenapa emak susah aja dari dulu nggak kaya-kaya emang hebat kan jadi babi? Ih, sembarangan aja. Kenapa? Makanya lu tuh gua empanin biar gemuk. Lebaran haji enak tuh. Dipotong. Nih ngomong-ngomong, turunin dulu berat. Mari. Emang saya apa-apa pakai dipotong. Emak jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Malu sama Papa Johan, Ibu Een di depan, Gebang Wawan, semuanya orang asem. Iya kan tuh keluar orok lah. Masa orang kentut disco? Masa nenek-nenek bego? Nah, orang bego makan di WhatsApp bayar. Ah, apa bilang? Baru saya makan di kampung Melayu, pangkal saya bayar. Emang mau apa sih mah manggil kita mah? Saya bingung sama emak. Bingung kenapa? Katanya habis belanja sayuran, beli sesin, beli kangkung. Buat siapa makan? Lu, udah siapa? Masa simpanin kangkung sama sesin jadinya? Adanya. Itu orang mau bagaimana aja udah tua mah mikir mah kuburan semeter berapa duit. Gua tabok tadi. Udahan saya. Woi, buset, anak gua hilang, woi. Udah lama gua laki gua mati. Gua mau gonceng pulang lu. Sakit mak. Lama anak pakai paket digebuk-gebuk. Hilang janda saya mah. Bego kali. Emang janda, emang udah mati lakinya? Laki saya mati bang. Innalillahi. Tidak ada di, ada. Lah ini siapa? Kan bini gua ini. Bini. Iya, orang sini mah kenal semua. Anak. Nggak boleh ngomong. Nggak boleh. Nih. Hah? Kalau udah di sini, rumahnya di sini. Nggak boleh ngomong jorok begitu. Emang kuda ada apa? Ada kontol. Kita udah tabok lagi. Tidak ada. Aduh, emak yang nggak mula-mula air. Tuh. Tidur dia ribet kentut depan minggir sih. Aduh banyak yang sapu pun jigut. Kentut saya miloy mah. Kalau kontol miloy. Udah apa? Si Desi ngebel si Desi. Ada si Desi. Itu ngebel. Lagi ngobel-ngobel mah. Ya kita temuin ya. Setan komplek keluar. Oh beres itu. Terus ini kayak burung darah begini. Kata gue mau cakep anak gue penyayur. Jember amat. Habis. Mak, kita pulang dari India. Jangan ditanya, gue udah kelip ngeliat. Dok bibir kayak kerang darah. Es bungkum kata jangan main. Jangan gayang biarin. Ini. Kok udah gede, gue nanya sama mampu. Gue nanya dong gue makan anak. Najis anak pada ini hidup sih. Aja bayarin kayak 3.000 lah. Jember amat ya. Pakai gingkur. Pakai gingkur ke bau-bau gimana dandannya anak. Mak, itu kalung anjing dia pakai. Udah jangan ngomong marah. Jember. Waduh makanya bandol. Bandol apa, Dok? Bandol. Oh iya bandol, kedua bandol. Ada apa sih? Males gua mau mati, males. Nanya, dari ngomong sendiri. Dari mana, Nong? Ada apa sih? Bodo amat. Urat gua mau teteng. Ada apa, Utak? Itu nggak tabok. Kalau Uta laki saya ini emak. Saya kalau Uta laki saya. Gua bukan punya emak begitu sih. Emak walon gua katanya. Najis gua mati kagak mau orang belakang. Jantungnya busuk kayak gitu. Mak, kemarin saya ke Dadap, Mak. Iya. Saya punya langganan, Mak. Iya dong, iya dong. Orang Ambon. Iya. Mukanya hitam, giginya hitam, warnanya juga hitam, Mak. Barang dia telanjang, saya lari aja, Mak. Kelayanin. Saya ngelihat begitu 3 hari meriang, Mak. Mak, begituan hidup, Mak, ya. Ya, saya takut, Mak. Uyek sih, Mak. Kan nggak ada ininya, Mak. Nggak ada uratnya dia itu. Hidup, Mak, ya. Bapak gua ada mana sih? Ya ada apa sih begitu? Gendut kan? Apanya yang hidup, apanya? Ih, orang Ambon mah hidup. Saya mau tuh kalau begitu. Ya, lu. Mau orang Ambon lu. Mati. Buat kamu dapat 3 hari nggak dipendem lu. Nih dari sini sampai ke sini dia mau beli tolong. Gua juga nggak sanggup. Barang dia buka kain gua lari aja. Nah, begitu lagi di dalam sampai di jalanan, Mak. Saya dikatain, Mak. Dari mana? Nih, bencong jelek. Emang kalau dikatain jelek bagus, Mak. Dari mana? Beli tadi. Saya udah lama nggak ada suara tete, coba tete nyanyi. Ah, nggak sanggup. Artis ngajak artis mau main lendong naik rosma. Sampai di Tangerang, Bang, kambing mau dibawa kemana? Banyak yang kambing. Enggak. Majikan pelit, artis pakai rosma. Kalau nggak pakai pegangan, mah kita jatuh. Mana supirnya budak dikencengin aja. Mak, mati aja, Mak. Mati jadi setan, saya kebogin. Nih kalau mati, Dok, pendem jangan di tengah, di pinggir, biar kelindes mobil tanah tuh kuburannya. Nih kalau mati, Dok, beli kain mutinya setengah meter, kepalanya ya bungkus. Biarin amat jadi makan tikus loh, sekarang tikus gede-gede. Kau bukan lihat bener. Iya, apalagi gua kali. Saya sama siapa kalau tete kesana? Hah? Saya sama siapa? Lu sama gua dia, gua sama temen ngumpuk-ngumpuk. Punya rumah laki bini di pinggir laut, digusur nyalain lu orang. Kayak pengusaha ini nyeloncong aja rumah di pinggir laut. Yeah. Nih, Bu, jangan nih pesta nyuruh dia ngedudukin. Hujan tadi. Nih, dia kali ngedudukin. Soal dudukin belum pernah nggak hujan. Mana harga lagi? Saya mau kalau pakai saya 700. Beras berat juga dijungjung. Rumah gua kondangan, Dok. Ya. Mak, gua mau beras kata gua embung mau berat juga dijungjung aja. Apa yang mau nih orangnya? Tapi dibagi dong. Makan ikan, sayur, masak asem. Ya, ikan mujair gede-gede gini mah. Oh, barang kata Kata anak kita, Mbak, ini mah babak yang dari kita. Iya, nangka segala terong. Disediain ke gua, borok sikut, tolong. Sih? Hah? Gua geli. Mana? Saya mah udah lama sama mandor petir. Duh, kawin. Mak, dia mak mau kawin sama saya boleh, Mak? Boleh, nggak apa-apa. Si Amsir marah nggak, Mak? Boek mulu. Kontol ekor. Mak, saya kotoran ngerocok daya kenapa, Mak? Ini kan kerannya udah. Tahu kerannya asal saya puter anggut-anggutan, Mak. Keran apa itu namanya, Mak? Iya, mana kali bajunya, Pak? Kalau kan orang pakai baju dari mana? Dari beli ngutang kayak apa? Barunya bolong. Semua beduan mah begini cakep. Kemarin ada yang mati 7 hari saya tangguhin aja. Pakaiannya sama-sama pinta. Kalau nenek-nenek membungkain, nangis minta lagi. Nih, ya, ada tukang beca sama tukang tape itu. Oh, lagi ngaku deh. Asal nenek sama si Deci ribut mulu tiap hari pegel rumah. Punya emak sama anak ribut mulu, Mak. Mak. Ya singkokong aja itu. Iya lagi pakai bohong. Air dadap. Mak, mata saya gelap amat, Mak. Dari sore lu nggak kebukin pala gua melulu. Ini emak percaya yang di parapat kampung Melayu. Mak, udah nggak usah dipakai lagi itu. Pantes ya kayak pala artis lah ya. Itu, itu, ya, jadi dipakai lagi. Jadi dipakai lagi dong. Iya. Ya kayak pala artis bisa begini. Pantat monyet. Mak, umur Neng udah berapa bulan, Mak? Berapa tahun umur Neng? Nggak kayak itu. Salah itu. Kemana? Orang mah jalan. Salam. Iya. Hah? Ada apa? Nih dia nih. Iya. Bang, tadi ngeliatin apa ke sana ya? Oh iya. Saya nih bakal pajak minta lagu Kali Dodo. Berapa duit semeter, Pak? Hah? Kali Dodo. Lah, apa? Minta lagu bakal pajak Kali Dodo. Mulut mau pesak. Iya, emang gua tahu. Kali Dodo, Bang. Kali Jodo. Ya. Ini pukul semua kalau rumah saya nyanyi, ya. Ini. Iya semua. Iya. Sip. Pukul. Iya. Iya. Emang kalau kerja bareng-bareng enak. Jadi bareng. Bareng. Ya. Ya. Asik. Iya. Yang cerutnya ini. Iya. Apa? Sama matanya belok tolong. Bang. Ya. Bisa nyanyi ya? Ya. Yuk. Emak. Baju pada lepek, jadah temen. Tas gua kebocoran kagak mau dipindahin. Nggak biduan, nggak panjang, jadah. Satu gua dingin ini pakai baju. Besok lu hujan lu, gua buang tas lu semua. Udah jadi kenapa ngomel aja, nggak boleh dosa. Lah sih, kata kamu bukan tas lu, tolong aja. Tas biduan di dalamnya segala roti, segala apa. Teh pucuk segala bakal anaknya kali di rumah. Gua pengen aja, jadah. Awam. Obat. Enak ya. Enak bebangusaan gue enak. Ai, papan rapat, paman petir. Lari, mah, nyanyi. Desi bilang itu, nyanyi. Nongkrong di situ ntar dua tumpuk lagi. Kata si Desi kalau mau nyanyi bareng pukul. Bareng pukul. Gambang satu-satu. Udah tadi udah gambang. Satu bareng ngomong main ayam. Satu-satu. Iya. Ai, papan rapat nona saya rapotin. Ini suaranya. Titip siapa? Ini umumnya. Ini sama. Ini berarti mah. Ini mau yuci. Yang tai siapa tai ya? Ya Tuhan, saya menanyakan kepada Tuhan, kapan emak diambil ya? Ini anak bangsa. Iya, iya anak sholat. Nyanyi, toh. Nenek-nenek Emak bisa nyanyinya enggak? Bisa lah. Bisa ya? Iya, bisa dia tuh. Iya. 75, 75. Selesai. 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 Dia kayak ikan kena ayam rindu. Bang Wawan. Oh. Aduh, baru. Dikasih apa, Mak? Duit. Tambah nenek-nenek mah hapus saya lah. 20 lumayan lah. Enggak dibagi loh. Ntar gua bagi, jatah ribut itu gitu mah. Lu rasain dunia hayat. Entar salam ceban nih. Ini motor. Enggak dibagi rasain dunia hayat lo. Assalamualaikum. Salam, kami dulu. Enggak jadilah. Ya udah. Udah petir mana kali? 70. Oh, what? Loh, ini pacar kita. Oh, what? Ntar mama pulang lonceng ya. Jepri, cemplungin ke laut. Mau Jepri. Waduh, lumayan ini hari ini. Lumayan hari ini mah. Kasih berapa duit, Mas? Oh, mana petir. Mana petir. Oh, iya benar. Oh. Ayo Dor, mumpung masih hidup, ayo Dor. Yeah. Kasih duit bro, duit mak. Hah, 50. Buat beli kain putih tuh. Ayo, mati. Emang udah petir, supaya sehat, panjang umur. Wah, duit saya mah hilang. Udah aman. Isi akarnya banyak. Papan rapat nih, nggak salah. Malam papan rapat. Oh iya benar. Ai, jimat. Bukannya dia gua menyanyi. Kalau yang nyanyi gua yang sakit pinggang. Si Desi udah kayak ontel-ontel. Gua ngadep ke sini, nggak kenal. Aduh, nggak ada, nggak ada. Ih, ntar gua nangis nih. Mau umroh duit habis kata gitu. Duit habis kata pagi-pagi. Ini si Rintik nggak mau. Ai. Obat. Aduh. Aduh. Enggak lama dah itu. Tahu amat orang dari sini. Lu kenapa? Nah, mandor petir nong dia nyawer lagi apa? Ya, udah saya diem mah. Saya kunci mulut saya. Ai, pas. Aduh, gue dari mau mampus lah. Kemarin sore dia sih lu nungkut bola di mana kan kata dia. Udah mah mau nyanyi-nyanyi lu kagak mah. Jangan nyewotin anak mah. Yang malu kan anak mah. Yang malu anak kalau menyolong ayam mah. Nenek nyolong melulu. Ai, paman rapat, paman petir, saya rapat. Gue lagi pukul lagi di pundak. Ini pukulnya. Oh, what? Aduh, gue kelar mata gua. Penjara. Ada nyanyinya yang bener, Mas. Weh, ngongkong itu. Ah, iya. Aduh. Ntar tidur bengongnya. Iya, lo tidur aja sama gua. Weh, bini gua siang. Ai, papan rapot, mama petir, saya rapotin. Ramjana ngacak mulu lagi bacotnya. Geli gua. Hih, enak gua. Dari mau biduan lagi makan mie. Enak gua mau mati. Ada acara nenek-nenek. Dulu napa sih sih? Ai. Ai, papan rapat, nono saya rapatin. Itu diketerikin aja mah. Udah jadi gimana Mador? Besok Senin 300 aja enggak. Tua-tua mesti ngambil yayasan aja. Kalau kurang satu nggak cair, enggak ada. Udah mana? Belum dapet saya dapetin. Ada kali goceng aja malah. Sudah dapet dibuang jangan. Kalau komando putih dompet, saya yang pegang. Gimana sih? Giliran lu. Ai, warung bingung mandor petir modalnya. Warung mah kalau udah modalnya habis berhenti mah. Udah kayak layangan. Nah. Saya panggil si mama ya. Masih nyambung tandung tuh yang arah si belakang. Oke, gua semua bener. Kebalik, ya dah. Masih nyambung tadi depan. Ih, anak tolol amat. Hah? Pegangnya jangan di atas. Cobak-cabaknya di bawah. Hah? Bentar dah gua minumin lo. Hah? Iya nih, iya gitu. Atur lu yang bener. Siapa cucu itu? Iya cucu saya. Biasa terbalik cucunya emang. Salah ya? Salah. Nih. Lupa orang lupa kagak ingat. Lu tak tolol yang waras bego dia. Mama, lu tiap hari bengong-bengong, ada pikirin apa? Itu. Wah, terus? Gimana caranya biar baik? Iya, sebenarnya begini. Adik bapak lu hidup, malu hidup. Nah, kalau anak saya udah besar atau penyakitan, ada pegangan, tolol. Ada tanahnya. Gimana, Mak? Ada warisannya. Dincang lu. Cang Haji. Mak mau ke dokternya cabut matanya. Menobatin dicabut. Tolol. Orang dibawa ke Bandung dicabut melek, Mak. Mak, iya, gua juga mau ngomong. Iya kali, kalau udah diobatin minum ya. Desi, kita pergi rame-rame yuk. Kasihan saya ngeliat dia matanya buta. Iya. Mudah-mudahan apa Pak. Di rumah kok kunci. Sana lu. Ini apa dulu rumahnya Bide. Dewi itu. Udah dibedah. Bedah tahu amat udah dibedah. Ini ada rumah gedong. Tuh nanya kan ada orang non, ada duduk di pos. Tanya. Udah tadinya udah nanya. Belum, gak pernah lihat. Ketabok lu, dulunya bandel. No, nanya dulu apa dia mau bukan belum rumahnya Bide. Ini udah ini. Lu nanya udah gini aja nggak ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Wamat. Assalamualaikum. Salam. Siapa? Saya. Siapa? Kamu. Tamu. Nggak nanyain. Ya, nggak nanyain. Assalamualaikum. Salam. Tamu. Bencong ya? Bencong. Udah kemarin ini udah itu lagi, ini antem lagi. Jadi tololnya segede-gede gini nih. Oh ini mah Pak Haji. Iya Pak Haji. Pak Haji. Saya datang Pak Haji. Sekeluarga. Orang apa memedi? Iya. Cuman nggak bawa apa-apa Pak Haji. Siapa nama? Nama saya Desi Sandora. Desi Sandora? Iya. Itu kalau malam? Kalau malam. Kalau siang? Si Minang. Kerjaannya apa? Ya kalau mau kali sepiteng ngelukutin batu. Kamu ditanya begitu. Orang belakang? Itu emak saya. Saya mau nanya. Ya. Suruh ke sini. Mak, suruh ke sini. Ada apa? Mas siapa namanya? Mas Aman saya. Mas Aman? Iya. Ini siapa? Anak saya. Terbuat dari apa dia? Ini dari uli panggang. Udah pada garing. Benar ini anak emak? Iya. Kok tuan anaknya mamanya? Lahirnya tuan dia tuh saya. Nih, bagaimana? Ada keperluan? Iya, mau besan saya. Siapa besan emak? Iya, Haji Gila. Jangan macam-macam, ntar rumah saya bolong. Pantat yang begini mah lancip. Dulu pipilar, robek lu. Ini mak? Iya, besan. Itu siapa yang ketawa mulu? Ini cucu saya. Oh, buta ya? Iya. Ada besan saya si Kilap namanya. Oh, jadi mak besannya Pak Kilap? Iya, betul. Si Kilap? Betul. Boleh mak. Ada perlu. Oh, tapi ini udah nggak galak? Enggak, udah kancing begini. Oh. Makanya mah macan. Makanya apa yang begini? Ya, begitu udah kadut, tikus, bangkai tikus. Oh, udah pantesan bibirnya kayak pelbak. Ini namanya bukan keluarga berencana. Ya. Ini keluarga bencana. Ada siapa, Mang? Ini ada orang gila. Ai, kenapa di rumah saya, Mang, orang gila? Ini katanya ada besannya Pak Haji. Besan? Iya. Saya nggak kenal besan. Saya juga baru nemu, masa besan baru Bu Haji. Bu Haji. Saya mau bilang ke Haji. Yang Haji mah suami saya. Udah sama ke bawah. Oh, ke bawah? Ke bawah. Oh iya, saya ditekin sih sama Bang Haji ya. Iya, ke bawah jadinya semua. Iya dah. Iya. Motor terus bencong gila. Atau saya mau ditoblokin nggak mau nih. Mana baunya udah kayak bau pesak. Apa gua bakar batu. Mak, ini istrinya Pak Haji. Saya istrinya. Berarti ini besannya Pak Haji. Saya baru 6 bulan dikawin sama Bang Haji. Iya, nggak apa-apa, saya tahu. Iya. Nggak perlu. Ponakannya pernah datang kemari. Oh, ada keponakannya. Iya. Oh, ini dia. Oh, anaknya abangnya ya. Oh, emang ini dia nggak ngeliat? Enggak. Kasihan. Ini ada keponakan babak katanya. Ini anaknya. Anaknya. Salim. Anaknya mak. Cucu. Oh, cucu mak. Iya. Oh. Matanya buta, mak. Hah? Ini matanya buta. Katanya. Oh, nggak ngeliat. Tapi tadi makan ikan dipilihin sama dia, tulangnya dibuang. Bang Haji, ada saudaranya tuh. Ada ponakannya datang. Besan. Besan. Oh, ini bebek besan. Bukan bebek versi saya, mak. Siapa kemarin? Ini nemu keponakan lu. Oh, lu Mai. Nih. Iya, emang mata lu belan baik. Belum. Ini anak jadi ketulusan. Iya, Haji. Atau ini siapa ini? Ini anak saya nyambung mas ini. Oh, yang dulu saya masih kecil saya. Yang suka nyari daun terate aja ya. Ini lo emang masih sakit mata lo? Iya, tadi emang mau dicabut, Pak Haji. Mau diganti gigi matanya, nggak mau dia. Sri? Lo kemari kenapa ngajak makolot lo? Cing, Hah? mau kesini mau minta bantuan Encing. Bantuan? Iya, Cing. Bantuan apa, Nong? Ini biar mata Nong ngeliat. Biar perang makanya. Nong kan udah perawan, Nong mau kerja. Waduh, tadi mau bawa ke bengkel las saja. Malah terus mata orang di bengkel. Mau bikin tangga, dong. Nah, kayak tukang beca dia bawa ke bengkel. Lu mah emang mata lu udah nggak, lu mah pen mata lu awas kerja orang mah. Iya, jadi begini, Cing. Kan Nong mau sekolah, ngelanjutin sekolah. Jadi lu masih sekolah? Sekolah. Tapi butuh biaya, Cing. Atau lu biaya apa? Lu, anak. Dulu waktu bapak lu meninggal juga udah gua kasih berapa? 70. Saya mah nggak tahu, Bang Haji kan saya mah kawin baru. Kata Mbak Toyot, di sini masih ada ketinggalan orang tua saya. Ketinggalan apa? Jangan dengerin bakolot lu. Bakolot lu memang ngada-ngada aja. Pengen dia bebanda. Ngaduk-ngaduk banda besan. Minta hak apa lu? Separah buat berobat, terus buat mau sekolah, terus langsung kerja, Cing. Lu tiap bulan selalu nginjem. Tuh yang nganterin makolot lu tuh. Sama ini banci kontet. Nah, jangan didengerin dia. Wajah jangan sombong. Kenapa? Kasih anak. Bagian saya di sini saya mau tuntut ada 200 meter di sini. Dan lu bagian di mana? Ada ke semeter kali 2 meter? Lu kemana? Lu nggak pecahin tolong. Kemana lu? Pengen minta bagian. Saya nggak ada urusan. Bukan. Nggak ada urusan lu. Ini kalau dikasih saya mau beli ini, Pak. Beli apa? Sepeda listrik. Kasih dulu mati. Lu orang lain nggak boleh tahu urusan gua sama anak keponakan gua. Sri, baba lu waktu masih hidup, apa hidup? Masih hidup banyak utangnya sama gua. Hah? Begitu, Mak. Banyak utangnya. Kalau dihitung-hitung utangnya ya itu mah hampir puluhan juta sama gua. Besan, ngomongnya bener, San. Di mana utangnya itu mantu saya? Lah lagi dia sakit, kena flu babi. Kan saya dulu duit saya, San. Saya emang kemarin ini, cucu saya ya keponakan besan. Lah iya. Ngajar dia minta hak bapaknya. Lu diajarin apa dia ini? Diajarin. Diajarin anak keluar pengalaman. Diajarin kan, bapaknya hidup, emaknya hidup. Bapaknya hidup tuh, bapak saya masih hidup. Mak, gua mau nanyain bapak lo. Ada buktinya nggak, Mak? Surat itu, Mak. Tuh, lu lihat surat kepada ya surat sertifikat. Surat sertifikat. Ya, tapi dia emang udah nggak ada betala-betali kemari. Ini udah usaha saya semua. Nggak mungkin, masih ada 1000 meter lagi. Saya yang bayarin pajaknya. Wajar biasanya menunutin kan. Saya apa marah? Nenek-nenek ngotot. Cucu siapa? Cucu saya mau orang lain. Tapi yang ada itu saya, San. Mana ini anak urusannya? Nenek-nenek minum di mana, mabok di mana? Bukan yang minum di mana, mabok di mana nih lihat nih ponakan lu nih. Iya. Nggak tega nih matanya begini, ha? Iya. Lu yang malu deh lu. Tapi kan kagak wajar kalau nenek-nenek yang datang kemarin nanya sereti kepeti kita tetap. Wajar. Nanyain ke pantat-pantat ke apa? Sarik. Serperkap dia ribet. Kagak wajar ini mah nanyain ke surat tanah. Kok nggak wajar? Saya dibilangin sama ibu saya. San. Udah. Sri, Mamai, lu jangan dengerin nenek-nenek yang suka mabok. Mabok apa, San? Gua nggak mabok lah. Gua kebenaran, San. Lah kalau mabok ngapain nanya segala banda orang? Gua masih bilangin lu kepengen kaya lu. Nggak mungkin. Nggak pengen kaya. Jangan banda orang. Lu jangan banda orang. Nggak ada. Apa? Mana? Boleh. Kursi no saja no. Paling kemajuan ibu datang. Pak, saya memang tidak bisa ikut campur. Masalah saya belum mati sih. Bagaimana kata dia? Gua kalau nggak mantu gua ngomong sini ada tanahnya 2000 meter. Udah mah jangankan emak, saudaranya ada yang jagoan datang ke sini. Kagak berani. Si Bose. Si Bose, baik mah pulang daripada emak mati sama bencong dipanggang. Gue, lu bilang nih. Nah. Gua mau bilang si Bose. Kata si Bose, dia udah dibagi. Kata siapa? Kata si Bose. Belum. Lo jangan ribetin. Siap. Lu nggak ngeribetin sih, gua mau ngebuktiin ini. Lu ada di situ. Mungkin ini nggak berikat lagi nih. Gua kagak bagi. Nggak diunjukin surat Mari. Mari dua-duanya. Saya mah nggak mau pulang kalau belum dikasih hak saya mancing. Saya nggak mau. Saya mau ngobat. Seturuk ini mas, tuh kasih kalau punya saudara. Mana tadi si Sri? Udah. Nenek-nenek sekarang mah kita bawa aja dulu ke dalam. Kita obatin ya. Aduh. Para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, menonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.